Þetta er haldið hér á björtum degi 15. september 2021 og hann er númer 789 og ég segi fund settan. Það þarf að kjósa eitt mál hér inn eða lið inn. Það eru óskað því að liðurinn kosningin nefndir og ráðurinn tekið hér inn á dagskrána og ég bið þá bæjarfulltrúa rétt um hönd sem að samþykkja það. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þessi liður fer hér, verður númer 6 og undan þeim fundargerðum sem eru hér lagðar fram til kynningar. En annars skiptist þetta þannig eftir við samþykkt þennan lið á dagskrána. Það eru tveir bæjarásfundir frá 15. september og 22. september. Það eru 3 fundargerðir frá nefndum. Þessu sinni er að fræðslunefnd, lýðræðis- og mannréttindanefnd og skipulagsnefnd. Svo kemur kosning í nefndir og ráð. Og loks eru fundargerðir til kynningar. Það eru 9 talsins af þessu sinni. Það eru frá Strætó og Sorpu og SSA og SI sambandi íslenskra sveitarfélaga. En við byrjum þá að venju á máli nr. 1. Það er bæjarásfundur sem var haldinn 15. september síðastliðinn og hann var númer 1501 og forseti gefur orðið laust. Forseti, bara það vil ég aðtyggja á því að ég er vanhæfur hér í máli númer 1-5 og skætt er að búa að vitja fundi undir umræðum og ákvæðagreiðslu í því. Já. Þannig að leið og einhvern tíð að tala um það þá myndi ég kannski vilja að búa tækja að vera aður til þess að fara hér. Já, það verið. Það er þannig lagað, það verður gett sérstaklega atkvæði það mál vegna þess að það var ekki samþykkt innrúma í bæjarráði 1-5. En gefur orðið laust um hvaða mál sem þið viljið taka til málsum. Svo sem þið má bara hérna á sæti mínu við bara sérstaklega atkvæðagreiðslu fyrsta máli. Við fyrsta máli, já. Já. Og orðið er ennþá laust ef einhver vill ræða eitthvað þessum 9 málum. Já. Og það er bæfendur Stefán Ómar Jónsson sem við byggðum orðið. Já, þá stið bara hérna sæti mínu sko að maður þarna 1-4. Já. Að það verður umræðin það að þá vil ég fá víkjafundi vegna vanhæfis. Já. Svona, þannig að það sé upp list. Það vil engin taka til máls sem, jú. Núna, þú óskar eftir að ræða hvaða mál? 1-2. Það heitir SSA, starfsreglur og samkomulag. Gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúi og tilheyrendur. Þegar við ræddum þessa starfsreglur í bæjarráðum daginn að þá hérna forseti eins og þeir muna sem þar sátu að ég var að velta fyrir mér og hérna þessu atriði, nú er ég ekki alveg með það hérna fórstir við fram að mig númerið á því, en það er sem sagt lauta því að setja mál á dagskrá í svæðisskipulagsnefndinni. Ég var með þar, hérna, var með þar sem sagt svona hugleiðingar í staðinn fyrir að þetta yrði eins og gert var ráð fyrir í starfsreglunum, þetta yrði sent formanni og hann úrskurðaði það fyrir fundin. Hvert að mál sem sagt væri tæk á dagskrána að þá lagði ég nú til í staðinn að það hefði bara viðhaft sama verklagsregla og gildir bara okkur í sveitarstjórnunum að það sé þá bara fundurinn sjálfur sem tekur afstöðu til þess og ég hérna er svona veltað fyrir mér hérna forseti hvert að menn væri til í að senda þetta formlega til svæðisskipulagsnefndarinnar, til svona ekki, ég bara til umhugsunar, ég ætlum ekki að fara lengri en það, bara menn tækja þetta til umhugsunar og hérna, ég ætla að fletta þessu upp, hérna forseti í mál með hana, hérna, ég er í pontunni, ég veit að hvert ég get ekki fundið þetta akkurat fram hérna. Svo ég ráði Stefán Ómar að senda til umhugsunar til svæðisskipulagsnefndar. Já, það var svona... Að svo hvað þá?
bókunina mína sem ég gerði þarna á sínum tíma og nú er ég reyna að finna hana þarna fram. Er hún hérna? Já, ég kom með hana fórstinn, má ég kannski renni vera hana á? Já, hversu? Hérna, bókunin var sem sagt þannig, í fjórðu grein draga starfsreglum fyrir svæðisskipulagsnefnd segir að óski nefndamaður eftir því að fá mál tekið á fund nefndarinnar skuli hann senda það formanni sem metur hvort málið verði sett á dagskrá eða ekki. Undirritaður telur réttara að þetta atriði sé litið til 27. greinar sveitarstjórnarlaga sem fjallar réttinn til að bera upp mál, samanber einnig 94. grein sömu laga byggðasamlög, þar sem segir að byggðasamlögin lúti ákvæðum laganna meðferð mála, skyldur og réttindi og fleira. Það er að mati undirritaðs óeðlegt að einn maður sem hluti fjölskipaðs stjórnvalds hafi það vald að samþykkja eða synja ósk frá lýðræðislega kjörnum fulltrúa í nefndinni mál á dagskrá. Eðlilegra að svæðisskipulagsnefndin sjálf í upphafi fundar leggi mat á það hvort umbeðið mál á dagskrá heyri undir valdsvið og hlutverk nefndarinnar eða ekki. Þannig að ég myndi vilja bara gera það hérna tillögu minni forseti ef bæjarstjórn getið samþykkt þetta. Þetta er bara sett svæðisskipulagsnefndinni svona til íhugunar. Takk fyrir það forseti. Já, það þegar einn bæfundur og bæjarstjóri hefur beðið um orðið, Gjörg Sörhaldur. Svo sjálfi skýrt, þá er bæjarstjóri og Stefán Ómar að leggja það til að bæjarstjórni sendi þessa bókun eða þá tæki undir bókun og það ekki rétt orða þá, sem að hann lagði fram í bæjarráði, bókun eftirlista. Og hann gerði svona grein fyrir sér áðan, þannig við ræðum það hér áfram og þurfum að komast að nýjustu í því aðri. En gjörðu svo vel, Haraldur? Já, ég reyndar skilti bæður og þannig hafa verið að mælast til þess að þetta er sent og ungur ellista er sent til svæðisskipulagsnefndar og ég ætla stóna ekki upp bara til þess að bjóða til þess að taka það að mér að sjá til þess að það er gert en það mér finnst það annar hlutur ef að þá var bara að gera bókuninni eða bókur bæðarstjórna. Ég skildi hann ekki þannig að ég myndi nú ekki vera tilbúin til þess þó að þessu stigi þó að ég er alveg skil í sjónarmiði sem þannig kemur fram og slíkt, þannig að þá vil ég láta skoða það betur en mér finnst alveg sjálfsagt að bara ég taki það með sem bæðarstjóri að senda koma þessari bókun sérstaklega á framfæri þessi bókun Stefán Sjóman Jónssonar fulltrú og ellisti í bæjarráði á framfæri við svæðisskipulagsnefnd og það er þetta endamálum þannig að þá var ég tilbúin til þess. Já, forseti er líklega miskilið þetta eins og það en ég sé að Ólafur Stefán Ómar Jónsson kinkar kolli og það var líka það fyrir þegar orð bæjarstjóra að bókun Stefáns Ómars í bæjarráði hún verið send til svæðisskipulagsnefndar. En við höldum okkur að ræða þetta mál ef einhverju vill ræða það. Það er að segja annað mál á dagskrá, það heitir SSH, starfsreglur og samkomulag. Það hefur engin kvartir hljóðfrekar það mál og þá lít ég svo á að því umræðin það mál sé lokið á þessum fundi. Og þá gef ég orðið laust. Ef einhverju vill ræða eitthvert annað mál þarna, það er bæjarfulltrúi Valdimar, hefur gefið morðið. Það er mál nummer 1. Eittinni á, og það er skálalíð nýting á lóð og bæjarstjóri og bæjarfulltrúi Haraldur Sverrisson nýkur á fundi. Þetta tengsla við málið og það verður bókað í fundargerð og fyrir svo vel Valdimar bæjarfulltrúi Birgisson. Það getur bæjarfulltrúi þar, forseti. Ég kemur undir málinu nr. 1.5 sem nefnist skála hlýð, nýting á lóð og hérna þarna erum að ræða mál sem að búið að vera margur lengi að velkjast hjá okkur í stjórnsýslunni. Ég vil nú byrja því að nefna að hérna þessi nálgun þarna, þessi samningur, hvernig hann er tilkominn, þannig að þessi samningur sem er hérna til samþykktar hérna að ég hef svo sem ekki mikið út á vinnubrögð við þann samningarsett. Mér finnst þau bara verið til fyrirmyndar til að þarna hafi embættismennir sem að þurftu að klára þetta mál án aðkomu
Bóndíkúsar gert það mjög, mjög vel og, hérna, og gert hag Mosfellsbæjar til þess ítrasta. Eða því sögðu þá hérna, er það eins og ég segi svolítið gamalt mál og tengist ennþá eldra mál. Þetta kom inn á fund Bæjaráðs í september 2019 þegar það kom bréf frá umdæmum lóðahafa um það að fá bætur fyrir veg sem var tekin af landi sem að hún hafi til leigu af Mosfellsbæ. Hún vildi fá bætur fyrir það og líka vildi fá bætur fyrir hérna, svæði sem fór undir veghelgun vegna breikkunar á Vesturlandsvegi, samtals 280 fermetrar eitthvað slíkt. Í sem sagt niðurstaða þess fundar Bæjaráðs var að ganga ekki til samninga heldur voru Bæjaráðs fulltrúar báðum um það að fá frekari upplýsingar og var lögmanni falið að útbúa umsögn og koma tilbaka til Bæjaráðs. Þessi umsögn kom aldrei til Bæjaráðs aftur, eða kom aldrei til Bæjaráðs. Þessi stað var í millitíðinni samþykktur samningur við Vegagerðina og í fimmta grein þess samnings var kveðið á það að Mosfellsbær skyldi semja við viðkomandi lóðarhafa og þar með var litið þannig á að hérna að það toppaði niðurstöðu fyrir niðurstöðu Bæjaráðs. Ég er svo sem engar athugasemdir við það, við getum deilt um það hvort það er sér rétt eða ekki. En þannig var það. Það sem síðan gerðist var það að á þessum öru liðum, hvað tvö ár síðan þetta var, að þá hefur verið samið við aðra sem að áttu land og sem fór undir veghelgun. En það var samið við enna lóðahafa þannig að það var fundið út matsmaður sem að fann út verð sem að var tilhæfandi fyrir þetta land sem fór undir veghelgun og bætt við að lóð sem að er þarna í kring er samtals um 1700 fermetrar er ónýtt fyrir hana líka út af því að það stendur til í framtíðinni hugsanlega að byggja þarna stíga að þá var það tekið undir líka samtals er upp að það 2,7 miljónir. Þetta er niðurstaða sem er alveg ágætt. En það er eitt í þessum samningi sem að bera minnast á líka að hún fær ekki bætur fyrir þennan veg eins og hún bað vegna þess að hún hafði ekki sýnt fyrir bara hún hafði sýnt í tómlæti að fá bætur fyrir veginn. Þar með var því hafna. En það sem er undarlegt í þessu er það að þessi lóðulegu samningur fyrir þessari lóð hann var gefin út árið 2006 og á þessum tíma hefur ekki verið samið við hana uppgjör á þessum samningum. Fyrir nú í raun og veru. Það er eitthvað sem að kannski er ekki samkvæmt hagsmunum bæjarins að gera svona að þetta liggi svona í lausu lofti allanna tíma frá 2006 og fram á daginn í dag. Þetta eru 15 ár síðan hérna, þetta var og eitthvað hefur gerst þarna sem að var þess valdandi að það var aldrei gerður þessi samningur. Hugsanlega ef þessi samningur hefur verið gerður þá ætti hún kannski ekki tiltak allt í þessa skíka. Ég veit það ekki. Þessi samningur liggur ekki fyrir um gögnum málsins og við vitum ekki hvernig það er sko. Það er einhver spurning sem við þurfum ekki að fá svar við sko. En ég ítreka það að eins og starfsmenn bæjarins lögðu þennan samning að þá var hann í sjálf sér ágætur en ég hefði viljað fá svör við þessum spurningum inn á fund bæjarins. Takk fyrir. Það voru restum 15 mál sem að bæjarfulltrúi Valdimar var að ræða og
Bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið um orðið það mál. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég tek hérna til máls undir þessu fimmta máli á dagskrá bæjarráðsfundarins frá 2. september síðastliðinn. Sem ber heitið Skálahlíð nýting lóðar. Til nánari upplýsingar um að ræða lóðarræmu úr spildu C, svo kallari, sem er hluti lóða og landi Hulduhóla sem er í eigu Mosfellsbæjar. Umrædd lóðarræma er 287 fermetrar stærð og það er vegagerðin sem óskar eftir þessum fermetrum undir veghelgunarsvæði vegna breikkunar Vesturlands á Vesturlandsveginum breikkun sem þegar hefur átt sér stað. Forseti, við afgreiðslu málsins á bæjarráðsfundinum annan september síðastliðin lagði ég fram svohljóðandi bókun sem ég ætla að fá að lesa með þínu leyfi. Já, gjör svo. Bæjarráðsfundur og vinna Mosfellsbæjar telur óljóst eins og málið er lagt fram að Steinunn Marteinsdóttir sé í raun umráðandi umræddrar lóðar einskot lóðarræmu, engin gögn liggja fyrir fundunum þar að lútandi. Einnig er mynd á að á 1412. fundi bæjarráðs var lögmanni Mosfellsbæjar falið að gefa umsögn sem meðal annars var ætlað að varpa ljósi á til dæmis hvort Steinunn hefði greitt leigu fyrir umrædda spildu frá því að Hulduhól á landinu var skipt upp á sínum tíma. Bæjarfulltrúinn vill minna á að á sínum tíma var öðrum lóðarlegu höfum á umræddu svæði sem nær frá Skálatúni að Ólís við Langatanga innskot Hamarafell, Hulduhólar og Lágahlíð gert að afhenda alla spildur til Mosfellsbæjar sem væru utan þeirra fermetra sem fóru undir lóðir þegar löndum Mosfellsbæjar var skipt upp. Gegn því að greitt væru gatnagerðar og byggingar eftir gjöld til Mosfellsbæjar. Í staðinn fengu lóðarlegu hafar ráðstöfunar rétt á þeim lóðum sem til yrðu við uppskiptinguna. Allir lóðarhafar nema þáverandi lóðarhafi Hulduhóla uppfylltu þessar skyldur sínar. Í ljósi ofangreinds greiði ég því atkvæði gegn afgreiðslu málsins og ítreka að framverði lögðgögn sem fært getur sönnur á að ofangreind Steinunn sé í raun umráðandi þeirra lóða sem mál þetta snýst um. Forseti, ég ætla að fara aðeins yfir sögu þess að leigulóðum í eigu Mosfellsbæjar var skipt upp á sínum tíma eins og vikið er að í bókun minni sem ég var að lesa. Í apríl 2005 er samþykkt deiliskipulag fyrir það svæði sem vísað er til í bókunni. Það er svæði frá Skálatúni að Ólís við Langatanga vegna jarðanna Hamarafells, Hulduhóla og Lágahlíðar. Í maímánuði 2005, sem sagt næsta mánuð eftir, 2005, á 717. fundi bæjarráðs, er gerð samþykkt að bjóða út hönnun gatna, stíga og lagna vegna Hamarafells, Hulduhóla og Lágahlíðar. Gera aðdóðsend, við reynum að halda okkur sem mest bæjarfulltrúi og við málið sem liggur fyrir þessu fundi. Og við veit að all mál eiga sína sögu. Þarna snýst þetta fyrst og fremst bætur fyrir þessa ákveðnu spildu. Já, ég er að koma að því í inngangi mínu. Má ég halda áfram? Já, gerð svo. Já, það var sem sagt á þessum 717. fundi í maímánuði 2005 sem að samþykkt var að bjóða út hönnun og stíga og lagna gatna vegna Hamarafells, Hulduhóla og Lágahlíðar. Og jafnframt að semja skuli sérstaklega við lóðarlegu hafa þessara jarða hvernig ráðstafa skuli þeim cirka 30 lóðum sem verða til með deiliskipulaginu og hvernig háttar skulu greiðslu gatnagerðargjalda og annarra gjalda vegna lóða á svæðinu. Forseti, með þessari samþykkt leggur bæjarráð grunnina því að gerð verið sérstök samþykkt þess efnis að kjósi lóðarlegu hafar að fá sjálfur umráðarétt yfir þessum cirka 30 lóðum verði að gera það sérstakt samkomulag við Mosfellsbæjar. Það er síðan á 432. fundi bæjarstjórn á Mosfellsbæjar í desember 2005 að samþykkt er sérstakt staðlað samkomulagsform
sem gera skyldi við lóðarleigu hafa sem óski þess að fá ráðstöfunarrétt yfir nefndum 30 lóðum. Þetta staðla samkomulags form gekk út á Mosfellsbær heimili með sérstöku samkomulagi við þáverandi lóðarleigu hafa en þeir gætu fengið að ráðstafa lóðunum gegn meðal annars greiðslu til Mosfellsbær á gatnagerðargjald gjöldum og byggingarrétta gjöldum. Í fyrstu grein í þessu staðlaða samkomulagsformi, forseti, nú kem ég að því, segir meðal annars að falla skuli til Mosfellsbæjar endurgjaldslaust nýting og umsjón með öllu öðru landi utan þeirra nýju lóða sem verði til með samkomulagi. Landi sem fari meðal annars undir götur og í þessu tilfelli skálahliðina að hluta til, gangstíga leikvelli og opin svæði. Í þessu máli svo lóðarama sem hér tillaga að kaupa af steinunni fyrir tæpar 3 milljón króna einmitt á þessu opna svæði. Forseti til að gera langasögu stutta, eins stutt og hægt þá að gengi frá samkomulagi við lóðarhafa að Hamrafelli og Lágahlíð í samræmi við áðurgreint staðlað samkomulagsform bæjarstjórnar. Mér langar aðeins forseti að setja atburðarásina í tímaröð. Forseti. Langar forseti að setja atburðarásina í tímaröð. Og hún þessi. Deiliskipulag var samþykkt 2005. Staðlað samkomulagsform Mosfellsbæjar var samþykkt í desember 2005. Og gengið var frá samkomulagi á grunni staðlað formsins við Hamrafell í maí 2006 og við Lágahlíð í desember 2007. Nú ég aftur að ámenna beina orðum mínu til þín bæði fundarstjórnum að bey að ræði þetta sem liggur fyrir þessum bæjarráði. Já, já, sko, fyrir ekki að það var að ljúka málum mínu, öll málega sína sögu, við þurfum að takmarka það að við förum oft mikið í söguna. Við erum að ræða ákveðið mál sem á sína forsögu og eins og þú er nú dreipið á, nú ætla ég að hvetja því að óska þess að þú snúir þér að niðurstöðu fundarins sem við munum greiða að valda þér eftir. Forseti, já. Og maður byggjum fundarinn. Og hérna, já. Það er lagi mín vegna, forseti. Já, ef að þú sem ræðmaður samþykki það, þá var það. Ég samþykki það, ef að það byggjum fundarinn. Það óska ekki fundarlið og þá gerum það fundarlið.
Stutt og laggott, Stefán Ómar Bæfudrói. Er ég komin í loftið, forseti það? Já, gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, takk fyrir forseti. Ég held þá áfram það sem er frá að horfið. Ég var kominn þangað í ræðinni að ég var að tala sem sagt tímafaktorana í hérna þessari sögu og ég sagði sem sagt að það hefði verið gengið frá samkomulagsformið ef þið lítið dagsins ljós þarna í árslok 2006, þá var það bæjarstjórn sem að hérna, samþykkti sérstakt samkomulagsform sem að nota ætti í þessum tilgangi vegna þessa deiliskipulags fyrir þessar þrjár jarðir og sem sagt að Hamrahlíð, Hamrafell gekk frá sínum samningi 2006 og Lágahlíð 2007 en það var hins vegar aldrei gengið frá samkomulagi við Steinunni Marteinsdóttir og ég veit ekki sko ástæðan fyrir því kom kannski í ljós á síðari stigum vegna þess að það kom í ljós þarna á árinu 2006 að 8. mars 2005 þá hefðu verið gerðir sem sagt lóðlegu samningar við hana sem heita A, B, C og D það er að segja gamla Hulduhólalandinu var skipt upp í fjórar sjálfstæðar spildur bara af ein spilda sem að heitir B var sem sagt undir 11 einbýlishús og lóðir en hérna og ég bara sem sagt ég minna þetta forseti vegna þess að við erum að halda aðeins þessu til haga í sögunni nú hérna ég held áfram forseti að sem sagt nokkrum dögum eftir það að hafa fengið í hendur þessa lóðlegu samninga á sínum tíma fyrir þessa spildur A, B og C að þá er þessi spilda B sem er andlag umræðina hérna í dag og er hluta því sem er að fara undir veghelgunarsvæði Vestlandsvegar að hún er veðsett Landsbankanum og síðan er hún seld nokkrum dögum seinna til félag sem heitir Sambönd EHF og ég segi því forseti að lóðarleigur hafar við Hamrafell og Lágahlíð sátu á þessum tíma ekki við skreinlega ekki við sama borð og lóðarleigur hafi Hulduhólum, Steinunn Marteinsdóttir vegna þess að henni var ekki gert að gangast undir þetta einhverju hluta vegna til eins og hinum jörðunum tveimur og hérna ég skal stytta þetta forseti ég alveg að komast í mark forseti hér liggur fyrir til að greiða Steinunni 2.750.000 fyrir 1737 fermetra sem liggja á opnu svæði austan við Skálahlíðargötuna þar sem hún liggur í gegnum spildusteinunnar, spildusé. Það er hins vegar einungis 287 fermetrar sirka sem fara undir veghelguna svæði Vesturlandsvegarins og því ætti Mosfellsbær að fara og ég spyr því ætti Mosfellsbær að fara að greiða steinunni sérstaklega fyrir þessa 1737 fermetrar spildu sem er réttu hefði átt að ganga til Mosfellsbæjar á sínum tíma eins og spildurnar gerðu gagnvart Hamrafelli og Lágahlíð. Forseti, ég hef þekkt til steinunnar langan tíma og þykist vita að þar fari einstaklingur sem hefur haft óvarð og rétt sína leiðarljósi í samskiptum sínum við aðra. Ég vil gefa mér að hún hafi ekki haft nægjanlega innsýn eða þá ófullnægjandi upplýsingar á sínum tíma frekar en það hafi verið ásetningur hennar að skjóta sér undan því að uppfylla skilmál á Mosfellsbæjar sem setti voru á sínum tíma. Forseti, ég gæti því fallist á fyrir mitt leiti að henni er þetta greitt fyrir þessa 287 fermetra sem fara undir veghelgun Vesturlandsvegarins sem að gera þá eitthvað ríflega 400.000 krónur og verði litið á greiðsluna sem eins konar endurgreiðslu fyrir væntanlega þau fasteignaskatta og gjöld sem hún hefur greitt af spildunni síðastliðin tæp 17 ár. Og fórseti ég í þessu sambandi þá ætla ég að flytja þetta tillögu og ég ætla að fá að lesa hana hérna á henni fyrir pontunni til að afgreiðslu þessa máls. Þar sem Mosfellsbær hefur ábyrgst það að afhenda vegagerðinni veðbandalaust 287 fermetra lóðarræmu sem fyrir undir veghelgunarsvæði Vesturlandsvegar, samþykki bæjarstjórn að bjóða Steinunni Marteinsdóttur að greiða henni fyrir ofannefnda 287 fermetra á því einingaverði sem stjórnsýsla Mosfellsbæjar leggur til í fyrirliggjandi gögnum málsins. Það er 1584 krónur á fermetra.
Stefán Ómar Jónsson, bæjarfulltrúi Vinnumósundsbæjar. Ég senda forseti þér þessa tillögu og ritaranum. Ritaranum, jú. Takk fyrir. Já, það er eftir tillaga sem en áður en við komum að því þá er bara orðið laust, hann og enginn á mældaskrá þetta mál. En bæjarfulltrúi Anna Sigríður Gunnarsdóttir hefur gefið orðið. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Já, takk. 5. mál, skála, hlýni, nýtingar, lók, veitir það. Já, forseti. Já, hér hafa ýmsar upplýsingar komið fram. Ég, og málið sem við erum að tala er þá, er þá samningur við lóðarhafa til þess að ljúka í raun og veru málum sem að hófust 2005 eða 2006. Ég vil byrja á því að taka undir með bæjarfulltrúa Viðreisnar um að það er ekki annað að sjá en að það hefur verið vandað til verka við gerð hvað ég segi, þessa samkomulags, samkomulag við málsjönd og samkvæmt minni bestu vitund þá sé ég alls ekkert athugt til þá, mér sýnist bara allt vera vel að því staðið. En sko, það breytir því ekki að sko, fyrir manneskur sem stendur fyrir utan og hefur ekki sem sagt verið, hvað ég segja, komið að þessu máli áður, að þá finnst mér alltaf vanta inn í upplýsingar af hverju þessu máli var ekki lokið. Og svo vil ég líka benda á þessa það sem ég líka, sko, já, og það stendur þá alltaf í mér, mér er bara vantað áttum bút inn í söguna sem var hér farið yfir með leyfi forseta áðan og það finnst mér galli. Mér finnst það galli að ég þurfi að taka ákvörðun og samþykkja eða synja því mér finnst vanta inn í upplýsingar. Af hverju var þetta ekki klárað? Og svo finnst mér líka, ég verð að segja, sko, að bæjarráð tekur ákvörðun og setur mál í umsögn, já. Síðan breytast hlutir og það er og vegagerðin, það gerir samningum út af vegagerðin á Mosfellsbæjar um að Mosfellsbær gerir þennan samning. Mér finnst alltaf skrítið að það komi ekkert, og nú er ég bara að tala um stjórnsýsluna hér. Það var gerð samþykkt í bæjarráði. Þá hefði mér fundið þess að allavega nátt að koma þá inn, sem sagt, koma inn þá plagg um það hvað væri búið að taka ákvörðin að gera. Og ég ætla ekki að leggja mat á hvort að þessi seinna ákvörðin sé rétt herrið að taki fram ákvörðin bæjarráðs um að óska umsagnar. Ég hef bara ekki þekkingu til þess að að kveða upp úr það, en bara sem bæjarfulltrúi þá hljómar þetta mjög skringil í mín eyru. Vegna þess að bæjarráð þar sitja kjörnir fulltrúar að gera samþykkt og það á að svara því, ef að bæjarráð óskar eftir einhverju þá á að svara því og koma inn aftur með hvers sem svarið er. En aðalega því þess, frá mínu bæjarfulltrúum sér, ég hlustaði hér á bæjarfulltrúa Stefán Ómar sem er náttúrulega eins og við vitum öll, gamall starfsmaður Mosfellsbæjar og hann skýrði frá sínum bæjardyrum, hvað ég að segja, söguna eða já, hvað gerist í þessu máli. Ég veit ekki það, því það vantar gögnin í máli sem ég á að samþykja núna. Þannig að ég vildi eiginlega bara koma upp og segja þetta. Mér finnst það alltaf galli á þessu máli. Að það er ætlast til þess að við tjóðum afstöðu en það vantar alveg skýringun á því af hverju málunum var ekki lokið á sínum tíma. Takk. Orðið er laust um þetta mál. Það er fyrir Valdimar Birgisson, tekur til máls. Takk fyrir. Það er ekki að vera langorður, þetta skipti.
Hér hefur fólk gert grein fyrir afstöðu sinni til þessa máls. Og hérna, og hér talaði Stefán Ómar og sagði okkur frá gögnum sem að eru í þessu máli, sem að við höfum ekki, en það eru það ekki undir gögnum málsins. Stefán Ómar láðist að geta eitt að hann, eins og komið fram inn á hann, var starfsmaður bænum á þessum tíma og var líklega sá sem gerði þennan samning. Það er líka mátt nefna það. En það er snýst þetta svolítið. Þetta snýst það að þessi samningur, hann var ekki gerður á þessu sínu tíma. En það liggur alveg ljóst fyrir að samkvæmt lögum þá er hún lóða að hafi þann. Það er engin spurning það. Það að samningurinn var ekki gerður, það er bara eitthvað klúður, hver sem ber ábyrgð á því. En það leiði til þess að hún er, eða getur leitt til þess að hún er eigandi öllu þessu svæði, öllu þessu landi, líka þessari spildu. Hér kom Stefán Ómar með tillögu það að það er bara greitt á þessum 280 fermetrum, sem væri þá eitthvað 400.000 og væri litið á það sem svona einhvers konar bætur fyrir það lóðaleigu sem hún hefur greitt á vegunum sem að sannlega hefði átt að vera okkar, þannig að þetta væri einhvers konar Salomonsdómur. Það er alveg tillaga sem er að leggja fram. Hins vegar þá er kannski annað í þessu samkomulagi sem gert er við hana, sá sem semur fyrir okkar hönd, fer af stað með líka vitneskjum og það er það að það eigi að fara að leggja stíga á eitthvað á þetta land. Mér finnst það í lagi að Mosfellsbær eignist þetta land líka með þá framtíðar hagsmunni í huga. Og ekki bara þetta, þetta er svona svæði sem svipur ástand undir. Auðvitað hefði þetta átt að vera þannig á sín tíma, þetta land hefði átt að renna til Mosfellsbær. En það gerði það ekki, þetta er staðreynd málsins og það er ágætt að þessi lokið. Eftir stendur spurningum, af hverju var það ekki gert? Og það er fólk sem getur svarað. Orðunur, hvað eftir að setja Óskar Sigurðsson, hefur búið núlið? Gjörðu svo vel. Forseti. Hulduhólamálið er mál sem hefur verið hérna í gangi um árabil. Og svona í upphafi, því að síðasti ræðum að nefndi það að hugsanlega hefði hulduhólar átt að renna inn í Mosfellsbæ. Það er alls ekki rétt. Afsaki, ég sagði það ekki. Já, ég hlusti á þannig, hugsanlega hefði átt að renna inn í Mosfellsbæ. En ég, það er nú bara hægt að spóla tilbaka og hlusta það. En það sem ég er að segja, ég hef aldrei í minni vinnu við þetta mál, ég skrifa nú skýrslu og sendi hérna draugaðinni inn og þetta mál er kannski svona endahnúturinn rættilega á þeirri skýrslu. En í þeirri skýrslu og í þeirri vinnu kemur í ljós að Hulduhólar er það festuland. Er það festuland? Og samkvæmt dómaframkvæmt er það ígildi eignarréttar. Þannig að það átti ekki endilega að fara með þetta beinustu leið til bæjarins. Því að þetta ígildi eignarréttar og ég áfæði mig við sérfræðinga á þessu sviði á þessum tíma þegar ég vann þetta. Þá var ótvírætt að þessi hérna, eign var með réttmætu eign þessara aðila. En það er ekki það sem að ég kannski myndi gera athugasemdir við í þessu ferli. Athugasemdir mín snýr aðalega að því að þegar nýjir lóðalegur samningar voru gerðir og síðan fór framsal fram, en í þeim lóðalegum samningum bæjarins stendur sérstaklega ákvæði þess efnis að það verður að hafa verið samráð við Mosfellsbær. Á sínu tíma var þetta mikið gagnrýnt hérna innan hús og það var ásátt hérna í þessum sal væntanlega að það ætti að fara yfir þessi ferlismál. Og mér þótti það bara hér besta mál. Það var
Það var sem sé viðurkennt að þetta hefði máttu betur fara í ferli. Síðan gerist það að sá sem að þetta sko eins og gerist í svona framsölum, þá fer þetta inn í eitthvað félag, eignarhaldsfélag í gegnum hjá fulltrúum KPMG eða minnir. Fer þar í vinnslu og svo eignast einhver annar þetta og einhver þriðji aðili kemur hingað til bæðar eins og allar að fara að byggja. En þá var ekki búið að greiða gatnagjöld. Og í þessu ferli fannst mér það mjög sérstakt að sá aðili sem síðastu var í eignaröðunni þarna á þessu tíma var fyrir tjóni. Tvörum inn í þetta mál sem nú er. Ég bjóst við upp á við að það er taka þarna tæpa 300 fermetra. Og skipulagslega séð skilst mér að það ekki mikið verið hægt að gera við þessa lóð. Og ég ger ekki athugasemd verðmiða þess líka. Vegna þess að þetta ekki 40 mínútur lóð. Vegna þess að eðlumál samkvæmt þetta markmið að gera alltaf stíga og annars slíkt. Þannig að ég held að þessi vinna núna hafi verið gerð með að ég ljósi söguna náttúrulega eins vel og hægt var. Nema það að það má gera athugasemdir það að þetta hafi tafist þetta uppgjör. En við erum komin á stað það sem uppgjörir er að eiga sér stað. Og þá bara einfalda spurning og það sko þess virði að rifja upp söguna. Ég held að það sé alltaf þess virði. Hvers vegna? Vegna þess að við verðum að gæta þess að sama gildur alla hérna í sveitarfélaginu. Og ég ætla ekki að nýta neitt í þá einstaklingar sem eigi hlut vegna þess að þeir eru að gæta sinna hagsmuna. Það gera það allir. En ég árétta það eins og ég hef áréttað bara hérna annum skipulagsmál og aðrar tilfæringar innan bæjarins í skipulagsmálum eða framsali eigna. Það má gera þetta betur. Ég sé ekki annað að þetta sé endanhútur bundin þarna á langt ferli og þegar ég fór langt aftur í þessu máli, langt aftur, skoðaði þetta. Og ég meðal annars skoðaði þetta þegar ég var í námi inn í sýsluskrifstofunum að skoða opinberu gögni þar. Að þá var bara hlutið að minni starfa og þá var ekki einu svona fullt til Mosfellsbæjar. En þá man ég eftir því að hvað var mikið af lóðum hérna í Mosfellsbæ sem voru mjög snúin eignarhalda. Og það kannski þá sú vegferð sem bærinn hefur þurft að fara í gegnum í sínu stækkunarferli og þroskaferli að þurfa að slípa þessa steina í þessari vegferð. Þetta einn af þeim steinum og ég vona að þetta einhver endarhnútur á þessu ferli. En við þurfum að læra á því og þessi bæjarstjórn á sínum tíma sagði það að yrði að læra á því líka. Já, í þessu máli líka fyrir tvær tillögur, annars vegar tillögur frá bæjarfulltrúa L-lista sem hann las fyrir báðan og það verður breytt atkvæði hana og það verður að sjálfsögðu breytt líka atkvæði niðurstöðu bæjarráðs, sérstök atkvæðagreiðsla. En ég ekki búin að nota með það skrúni en við svona liggur fyrir þessi. Þessi það til mér. En Kolbrú Þorsteinsson, hvað er þetta við byggðum að rítið? Vel, Kolbrú? Já, takk forseti. Við erum að ræða hér mál nummer 1.5 sem að heitir bernafnið, við heitir Skálahlíð. Ekki Huldahólar, þessu fram hefur komið. Það annað mál. En hér er sem sagt eiganda á Landskika sem fer undir tvöföldun Vesturlandsvegar sem að var mjög mikið atriði fyrir okkur Mosfellinga að klára það mál og koma því verkefni á koppinn tvöföldun á okkar ágæta Vesturlandsvegi hérna inn í Mosfellsbæ eins og gengur gerist í svona málum að þá þarf að vegagerðin að semja við landeiganda þar sem að vegurinn fer yfir á lóð einkalóð og málið fer bara í mjög venjulegt ferli
Og til að flýta málinu þá á því að okkur, þegar loksins koma að okkur hér í Mosfellingum að fá þessa framkvæmd í gang, að þá farið á stað og bærinn og bæjaráð felur hér bæjarlögmanni að eftir að bréfritari hafi eftir að rauninni byrja málið þannig ef við förum að fara að reykja eftir söguna Vegagerðin hefur samband við lóðareiganda, lóðareigandi hefur samband við bæinn, skrifa bænum bréf, bara bréfið tekið er fyrir, málið fyrir allt í hinn eðlilegasta farveg og bæjarlögmanni er falið umsögn, að skrifa umsögn komandi til bæjaráðs tilbaka Í öllum svona málum, þegar vegir eru lagðir yfir einkalóðir, þá eru fólki greiddar bætur. Þetta mál ekkert öðruvísi en önnur slík mál. Það vill þannig til að þetta mál er á sér sögu og það aldeilis að forseti búin að leyfa hér að fólki að rekja söguna. Ég veit ekki hvort að aðrir þeir sem hafa lent í svipuðum aðstæðum hafa lent hér fyrir opnum tjöldum bæjarstjórnar auðvitað áttum við bara að klára þetta mál í bæjarráði. Bæjarráð fór með þetta mál. Það náttúrulega einstakt í sögu Mosfellsbæjar að svona mál fari fyrir bæjarstjórn. En það skýrir kannski svona pólitíski vinkillinn á málinu. Þessu máli átti að ljúka fyrir tæpri viku síðan í bæjarráði Mosfellsbæjar. En að því að bæjaráðið svona eins og það samsett og menn hafa hér ýmsar svona leiðir til að koma sínum pólitískum svona áherslum áfram, þá var fólk ekki sátt og málið endar hér til að ræða enga aðila hér, íbúa hér í bænum, þar sem að lóðin verður hörundir veg og við ætlum að takast á þetta hér hvort að eigandi lóðarinnar eigi rétt á bótum, eins og allir aðrir, eins og lögin byggja ráð fyrir hérna í Íslandi, eins og hver annar íbúi hér í bænum, þá hafa hér pólitískir andstæðingar, bæjarstjóra, tölum bara um þetta eins og þetta kom hér upp, fyrrverandi bæjarritari og bæjarlögmaður sem var á fekk þetta máli fangið til að klára árið 2006, en af einhverjum ástæðum sem enginn skilur, þá tókst það ekki. Og svo kom hér upp og fara að reykja einhverja sögu, að eitthvað hafi verið gert hér á bakvið tjöldin sem að var ekki rétt eða eitthvað slíkt. Það náttúrulega búið að skrifa hér einhverjar skýslur og menn flagga hér einhverjum pappírum út á suður og hér að tala að já, Mosfellsbær var sannlega sveit á þessum tíma og hér þurfti að greiða fólki hvort að hann héti Hamraborgin eða Lágahlíð eða Hulduhólar eða Skálatún eða Hlíðartún eða hvað þessi bæri, Helgafelli, það þurfti að koma hérna þjóðveginum í gegnum þetta sveitarfélag. Og ég alveg vissum að við eigum fullta samningum og fullta sögu, hvað var það þessa samninga? En Hulduhólar af einhverjum ástæðum hafa orðið, hafa vakið meira áhuga sumra í tölvaran tíma og einhverjum Ef ég tek undir þessum annarsýriður fulltrúið samfélgarna sagði, af hverju var málið ekki klárað árið 2006? Hér stend ég og spyr að því sama. Við ætlum ekki að tala það, af því að það bara er mál síðan 2006. Það er 15 ára gamalt mál. Við gætum staðið hér örugglega í marga sólarhringa og ætlaði að fara sem það. Þetta mál snýr að því að þarna er eigandi Hulduhóla sem er að það tekin landskiki af hennar landi sem hún sannarlega á sem var skilin eftir þessa gjörninga hérna árum áður og eins og ég allavega eftir að hafa kannamálið þá er þetta nú heljarna land sem að tilheyrði Hulduhólum og Mosfellsbær tók helling til sín á sinni tíma á landi þannig landskiki eftir og Vegagerðin fer á stað og klárar málið og bæjarlögmanni falið að klára Þannig að við getum örugglega staðið hér í allkvöld og þrasað þessa sögu og við vitum það öll hér í Mosfellsbæ að þetta mál hefur bakið athygli og þetta hefur verið notað gegn bæjarstjóra. Það er bara að segja það alveg sér. Mér finnst fólk vera að tala hérna eitthvað sem hefur ekki verið eitthvað óklára mál, eitthvað sem hann á að vera með pokahorninu, eitthvað sem er bara ekki gott að sé dundur að hlusta á. Og ég kæri mig bara ekki um það.
Ég held að menn verði bara að fara að ræða þetta annað staðar heldur en hér. Við erum að ræða þetta minnisblað. Hvort að þessi kona, Steinunn Marteinsdóttir, eigandi Hulduhóla, eigi rétt á að fá þessar samkvæmt eins og niðurstaðan liggur fyrir fjárlagamanni og hvað kallast það svona, hjá sérfræðingu vegagerðarinnar, hafa lagt dóm sinn á málið, niðurstaðan liggur fyrir, ég ítreka, við áttum að klára þetta fyrir viku síðan, ætlum að tala um þetta hér, ég veit ekki hversu mikið lengur, og þannig að ég bara bið fólk um að horfum, bara ræðum þetta minnisblað, ræðum það hvort að vegagerðin eða bæjarlögmaðurinn eða hérna sérfræðingar vegagerðarinn í svona málum hafi bara kolrangt fyrir sér. Kannski hafi þetta bara kolrangt fyrir sér, þetta hún eigi bara ekki rétt á bótum, en ég get bara ekki trúa því að svo sé. Ég alveg sannfærð að þetta rétt það sem að þessi sérfræðingar hafa niðurstaða þessar sérfræðingar. Þannig að já, ég svo sem ekki hérna upp sem hefur sagt, hefur komið mér neitt sérstaklega óvart. Ég gat svo sem vita svona cirka hvað þeim yrði sagt og hvernig þetta mál myndi fara hér í umræðinni og hérna ég ætla bara að vona að kæra bæjarstjórn að við okkur bara farnist svo vel að klára þetta mál núna og þessi máli sé bara lokið og þessi eigandi Hulduhóla Steinunn Marteinsdóttir fáið þeir bætur sem að henni voru niðurstöðu sérfræðinga. Ég ítreka það að hún hefur ekki komið að gert neinar kröfur, það hafa engar tölur verið lagðar fram að hennar hálfu. Þetta er bara niðurstaðan sem að lögmenn hafa og matsmenn hafa lagt mat á. Þannig að, þannig að ef að fólk vill eyða hér tíma okkar og íbúa í að fara eitthvað lengra aftur í söguna, þá byggði ég bara forseta um að hérna reyna svona hemja fólk og bara höldum okkur við þetta minnisblað og höldum okkur við þessar staðreyndir sem að það er standa. Þannig að það er svona mín orð þetta mál. Takk fyrir. Já, aðeins sambandi við sem bæði fyrir Kolbrún og nefna með það að við hefðum átt að klára þetta fyrir viku síðan. Það voru vissulega klárað í bæjarráði með ákveðinni tillögu en við veitum hvernig stjórnkerfi er það öll mál úr bæjarráði og reyndar öll nefndum líka fara fyrir bæjarstjórn og þá svona endanlega samþykkt en oftast er og þannig að þeir eru öll á dagskráð. Stundum tölum við mikið eitt mál og stundum tölum við ekkert, oft tölum við ekkert ákveðið mál en atkvæðagreiðslan gildir og það er styttist í að við þurfum að ganga til atkvæða. En það gerist þá ætla ég nú að gefa orðið laust og bæjarfulltrúi Stefán Ómarsson við beðum orðið sem að setja skiptið, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágættu bæjarfulltrúar og tilherendur. Það er að örstutt núna forseti. En síðasti ræðumaður, hann vék sérstaklega að þeim sem hér stendur sagði hann fyrrverandi starfsmann Mosfellsbæjar sem er alveg hárrétt hjá henni og lét svona kannski að því liggja að það væri sem sagt til mín að leita með það hverju þessi samningur hefði ekki verið gerður við Steinunn á sínum tíma. Og hérna lét það líka liggja og sagði það svona óbeint að hérna, menn væri hér á höftólum eftir bæjarstjórnum. Ég er ekki á höftólum eftir bæjarstjórnum, bara þannig að það sé koma alveg skýrt fram. Það væri þá kannski frekar öfugt ef við förum nokkur ára aftur í tíman, ef einhver hefur verið eftir einhverjum. En hérna, og það kom líka fram forseti í ræðu síðasta ræðumanns að hérna, málshefjandi sem sendi bréfi hérna inn, Steinunn Marteinsdóttir, hafi ekki nefnt neina tölur. Hún nefnir nú reyndar í bréfinu það að sem sagt býtta á þessari spildu þarna, umræddu spildu og sem sagt gatnagera gjöldum af þeirri lóð, við minnir númer 35 sem að hún fekk á sínum tíma út úr lóðaskiptum 1980, ef ég maður rétt. Og hérna, en hún fekk lóðina en hún á greiða af þessari lóð gjöld þegar hún byggir hana. Hún orðar það í bréfinu sínu að býtta á þessu, að hún fengi þá bara að sleppa við gjöldin.
Ég veit ekki hvað gjöld eru á meðal húsi í dag, 10-15 milljónir. Eitthvað slíðis, ég bara veit ekki alveg, en það ekki ólíklegt að vera einhver staðar á þeirri stærðagráðu. Þannig að bara svona til að halda þessu til haga, forseti. Og að því að þetta var sett í lofti hérna áðan, sem ég ætla ekki að hefja máls á, en bæjarfulltrúi Kolbrún hefur máls á því að svona láta því liggja að hér standi sökudólgurinn sem gekk ekki frá þessu. Þá er ég knúinn til þess núna, forseti, að verja hans hendur mínar hérna í ræðustól og greina frá því hvernig þetta horfir við mér. Já, og reyndar hefur þú gert það nú þegar? Nei, forseti, ég hef ekki gert það. En ég forseti, ég verða, þetta eru mjög sterk orð sem þarna eru sögð og ég verð að fá örstutt að hérna að gera grein fyrir. Já, en ég ætla aðeins að fá að ræða hérna það. Það er þetta með söguna sem er auðvitað löng og mikil, en við þurfum að fara að komast að þeirri myndsablasi við hérna í dag eins og það er. Ég veit að þið til þess að halda okkur við það. Við erum að fara að greiða atkvæði þarna tvær tillögur. Já, takk fyrir þá forseti, bara örstutt. Málið er það að þegar að þetta var í undirbúningi, þarna síðla árs 2005 og í ársbyrjun þeirra reglurnar eru samþykktar, þá hafði ég ráðlagt það að það mætti ekki ganga frá þessu nema að leggja þetta fyrir bæjarstjórn og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar kom að því hérna áðan að það væri ákveðna reglur í kringum þetta, það er ekki að rjúfa þetta með nýjum samningum nema að hér sé tekin formlega ákvörðun um það. Embættismenn hafi ekki þetta vald að geta bara ráðstafað eignum bæjarins að vild. Þess vegna hafði ég lagst gegn því. Ég veit síðan hins vegar ekkert um þessa lóðarlegu samninga sem við gerði voru 8. mars 2005 háttvirtur bæjarfulltrúi fyrir en í á útmánuðum 2006 rúmu ári eftir að þeir voru gerðir. Og það gerist bara þannig að þá kemur þáverandi eigandi sem að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar myndist á hérna var sem á keypti Huldubyggð kemur hérna og segir ég á þessa lóðir og ég segir það getur ekki verið, það er ekki búið að ganga frá neinu. Þá dregur hann þessa samninga og sýnir mér, þessa samninga frá 2005 sem voru gerðir fyrir utan allt sýstinnið. Ég verð að segja frá þessu, fyrst að það er látið að því liggja hérna að ég hafi eitthvað brugðist sem þáverandi starfsmaður. Ég hef allan ekki verið sóttur til saka fyrir það ennþá. Það sé ekki fyrr, ég veit ekki, en bara ég frábið mér þetta, bæjarfulltrúi. Takk fyrir fórstu. Já, nú lítið fórstu sá að við séum reyðbúinir að hefði atkvæðarslið þó ekki því að Óskar Sigurðsson hefur Óskar eftir að kalla þetta málsnum í síðaskiptið og ætla hann hafa þannig háttinn á að eftir hann hefur lokið máli sem þá fór að loka mælindaskrá og setja mál þannig að við getum snúum frá atkvæðarslið og það er hægt að gefa mér merki á meðan að eftir til Sveinn Óskar talar. Sjálfsvel. Forseti, í undir þessu máli er lóðarleikssamningur. Þessi lóðarleikssamningur er gerður árið 2006, nánar tiltekið í febrúar. Allir hinir lóðarleikssamningarnir sem gerðir voru á þessum tíma eru samhljóða. Með leiði forseta, ætlaði að vitna hérna í þann samning sem liggur undir málið. Umræða framsal eða fyrir geðið leigusamning og ákvæði varandi framsal í leigusamning. Sjöunda grein lóðarleigusamningin hljóða svo með leyfi forseta. Framsal lóðarréttinda og réttur veðhafa. Leigutaka er heimilt eftir þinglýsingu þessa samnings að selja og veðsetja leigurétt sinn að lóðinni heild ásamt 1000 þeim mannvirkjum sem á henni verða byggð. Sala og veðsetning fyrir þann tíma er ekki heimil, nema með sérstöku leyfi Mosfellsbæjar. Sala skal tilkynnt skrifstofu Mosfellsbæjar um leið og hún fer fram. Réttur veðhafa til veðsins skal haldast að öllu leyti óskertur, þótt leigutaki hafi ekki fullnægt skuldbindingum þeim sem hann hefur undirgengið gagnvart leigusala
með leigusamningi þessum enda hvíli skuldbindingarnar á lóðinni og færist yfir á veðhafa eða aðra sem öðlast leiguréttinn úr höndum hins upphaflega leigutaka. Brot á leigusamningnum varða þá sem síðar fá lóðina til afnota hinu sömu viðurlögum og hinn upphaflegi leigutaka. Ég ætla að minna bara fulltrúa viðreisnar og samfylkingar á þetta. Og hvers vegna gerir ég það? Vegna þess að þeir komu hérna upp að mér vitanlega, miðað við það sem þeir sögðu, ekki nægilega upplýstir. Það stendur í samningum sem undir málinu á sínu tíma hafi verið framsal með óeðlum hætti. Og það nefndi ég hérna áðan að bærinn tók fyrir á fundum hérna í þessum sal. Og það er ekki eins og þetta komi einhver starf úr lausu loftum. Þetta var svona, eins og síðasti maður aðeins nefndi, til miður. Og framsali var með þeim hætti sem ekki er líst í þessum lóðalösu. Já, þá er umræðan lokið um þetta mál. En þá tekur við atkvæðagreiðslur, tvær eins og ég nefndi áðan. Afgreiðsla á tveimur tillögum og ég ætla nú að lesa tillögurnar upp svo að sé alveg ljóst hvað við erum að greiða atkvæði fyrst greiðum við atkvæði tillögu bæjarfulltrúa Stefáns Ómars Jónssonar og síðan greiðum við tillögu niðurstöðu hérna bæjarráðs síðasta fundi en tillagan sem frá bæjarfulltrúa Stefán Ómar Jónssyni hljómar þannig. Tillaga afgreiðslu þessa máls. Þar sem Mosfellsbær hefur ábyrgst það afhenda vegagerðinni veðbandalaust 287 fermetra lóðarræmu sem fer undir veghelgunarsvæði Vesturlandsvegar, samþykkir bæjarstjórn að bjóða Steinunni Marteinsdóttur að greiða henni fyrir ofangreinda 287 fermetra á því einingarverði sem stjórnsýsla Mosfellsbæjar leggur til í fyrirliggjandi gögnum málsins. Það er 1584 krónur per fermetir. Þetta er tillaga frá Stefán Ómar Jónssyni, bæjarfulltrúa vinum Mosfellsbæjar. Bæjarfulltrúar menn réttum þannig sem að samþykkja þessa tillögu frá Stefán Ómari. Þeir sem eru á móti, ritari náður öllum höndunum. Hey. Já. Hún er felld með fimm atkvæðum, að ég sex atkvæðum. Sex atkvæðum og einn á móti, er það ekki rétt? Tveir á með, við þeir geðu. Tveir með, sex á móti. Sex á móti, sex tvö. Hann Sveinsson, að hann Sveinsson skal svara í hvarfi. Já. Það gera greindur á? Já, það er heimilt. Bæjarfulltrúi og Valdimar Líkesson hefur óskað þess að gera grein fyrir atkvæði að sýni þessu máli. Gjörðu svo vel. Ágæta bæjarstjórn. Ég er að lögð fram tillaga það að greiða lóðarhafa. Bætur fyrir þann hluta sem að fer undir veghelgun Vesturlandsvegar. Og í sjálfu sér er það alveg ágætis tillaga mörguleik. Ég greiddi mig hins vegar alltaf mót þessar tillögu vegna þess að í henni felst að þá eignast Mosfellsbær ekki þetta land. Ég ítrekaði sem ég sagði það, það getur vel verið að það hefði verið rétt ef frá hefði verið gengið frá þessum samningi að þá hefði þessi bútur ekki verið í eigu lóðarhá. En það er bara annað mál. Og ég var hérna að tala það áðan að fulltrúi viðreisnar og fulltrúi samfylkingarna var ekki nógu vel upplýst um þennan lóðarlegu samning, hvernig til, hann vissi til komin. Sko, bara bæjarfulltrúi Valdimara, bara að gera grein fyrir ákvæði sinni, það er bara örstutt, bara um ákvæði sinni. Það getum við tekið þingmennina háttvirta á því íslenska. Þeir fá mjög stuttan tíma til að gera grein fyrir ákvæði sinni. Já, ég hef greinilega misnotað aðstöðum í hérna við starfsökröðum. Og það er náttúrulega að segja að þetta er ekki rétt, þetta er gaman smá. Já, takk. Nú, en þá er þessu lokið, en það er eins og eftir að greiða atkvæði niðurstöðu bæjarráðs. Það ber okkur að gera, af því að það var eitt mótatkvæði.
Það var sem sagt samþykkt með tveimur atkvæðum gegn einu. Þannig að við erum að lesa upp niðurstöðuna svo að sé alveg ljóst hvað við erum að fara að greiða atkvæðum. Þetta sem sagt undir 15 ári skála hlýð, nýting á lóð. Það var samþykkt með tveim atkvæðum að gengi verið til samkomulags við málshefjanda í samræmi við fyrirliggjandi drög að samkomulagi. Þar sem viðkomandi afsali til Mosfellsbæjar 1735,7 fermetra lands gegn greiðslu krónur 2.749.349 krónur. Samhliða afsali viðkomandi án bóta því landi sem nú er undir vegstæði Skálahlíðar. Áfram held ég, lögmanni Mosfellsbæjar verði falið að ljúka vinnu við gerð samkomulags miðað við fyrirliggjandi gögn og forstöðumanni þjónustu og samskiptadeildar falið að rita undir þann samning fyrir hönd Mosfellsbæjar. Þeir sem að samþykkja þessa niðurstöðu bæjarráðs eru bæna rétt upp hönd. Það er fjórir sem samþykkja þeir sem er einhverju móti, tveir á móti og tveir sitja hjá og einn bæjarfulltrúi fjarverandi. Það er komið og ritar er að fara til bókar og forseti gerir hér stutli á fundinum. Þannig að við höldum okkar. Ég ætla að fá að gera greint. Jó, fyrirgeð, afsakið, þannig að annar. Við höldum áfram, fráum þetta. Já, það er einn bæjarfulltrúi, eða annar bæjarfulltrúi. Þú skalt að gera grein fyrir atkvæði sínu, við kláruð það og gerir svo fundarlíða. Það er Stefán Ómar Jónsson, gerir svo vel. Já, þakkaði fyrir bæjarstjóri. Bæjarstjóri fyrir forseti. Lágumanni hver sem vill, maður fann að rugla hans hérna. Virðulegi forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla að gera örstutt grein fyrir atkvæði mín og hverju greiði gegn þessu. Ég greiði atkvæði gegn þessari afgreiðslu vegna þess að með afgreiðslunni er Steinunni Marteinsdóttur gert hærra undir höfði en þáverandi eigendum Hamrafells og Lágahlíðar. Og það er þess vegna sem ég greiði atkvæði á móti þessu. Og það hefur fleiri óskað fyrir að gera grein með atkvæði sinni, það er bæjarfulltrúi og forstöðumaður. Gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla að fá að gera grein fyrir atkvæði mínu varðandi þetta mál. Ég ætla að vona, ég greiði atkvæði með þessu máli og ég ætla að vona að það verði ekki nokkur einasti íbúi þessa bæjar muni fái betri meðferð inn í stjórnsýslunni heldur en akkurat tiltekni eigandi þessa lands af því að ég held að þetta tók ofurlangan tíma og svona viljum við ekki að okkar íbúar lendi. Takk fyrir. Nú, þá allar forseti að gera stutt hlé á fundinum.
Við hefum þá fund á nýju og erum að ræða fundagerð bæjarráðs frá 15. september þegar sá fundi var númer 1501. Og forseti, við erum búin að afgreiða tvö mál, númer 2 og 5 og forsetið gefur orðið laust. Haraldur, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi hefur beðið um orðið, gerðu svo vel Haraldur. Já, ég tek fram að það voru tveimur málum frest og þannig að þremur málum reyndar. Svona. Já, svo að það sem ég sagt hérna, það var afsakið, ég ætla að taka til máls um 1-7. Gleymdi ég að því að fresta á aðgöta næsta fundur, það er rétt að ég taki til máls þar. Jó, það var endilega. Já, svo ég árétti það, málum með 6 sem var frestað, það er hérna á næsta fundi og líka númer 7 og líka númer 8. Það var engin sem veitir að þessa fundur ger frekar. Ef forsetið skilur það rétt og þá er rétt og þá er bara umræðin lokið en það er rétt að þá að fara í atkvæðagreiðslu á máli númer 1. Og ég ætla aðeins að útskýra það. Í fyrsta lagi er titill málsins þannig. Rafræn birting helstu daglegra verkefna bæjarstjóra. Og hérna, þarna var kom til að frá L-lista. Sem var felld með tveim atkvæðum frá D-lista. En síðan var samþykkt tillaga sem að bæjar fulltrúi, nei bæjar forseti allar lesu. Hún var svona. Bæjarráð samþykkir með tveim atkvæðum að Mosfellsbær fari þá leið sem Akureyrarbær hefur valið til að miðla til íbúa reglulega opinberum verkefnum bæjarstjóra. Tekin verði saman og birtur mánaðarlega pistill á vef bæjarins þar sem bæjarstjóri segir frá opinberum fundum og verkefnum eins og reglulegum fundum með samstarfsaðilum. Einnig verði greint frá formlegum fundum með ráðuneytum, ríkisstofnunum og samstarfsaðilum hvers konar. Og þetta var samþykkt en bæjarfulltrúi L-lista satt hjá og nú greiðum við atkvæði þessa niðurstöðu bæjarráðs þeir sem að samþykkja hana eru bönnir rétt um hönd. Það eru 5, 6, 7, einhverju móti. Það eru 7 og 2 sem sitja hjá. Og þá hefur við þá gefið nú enn áttur orðið laust. Fyrir geðu. Já, það er þetta. Gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur óskað fyrir að gera grein fyrir atkvæði sínu í mál nr. 1. Ára birting helstu daglegra verkefni bæjarstjóra. Gjörðu svo vel. Takk fyrir forseti. Gerðu glæði því aftur. Þá getur bara fulltrúi tilhérendur. Ég sit hjá við þessa samþykkt hérna eins og ég gerði í bæjarráði. Ég hefði viljað, eins og mín bókun bendi til, ég vilja fara aðeins lengra og öðruvísi í þetta. En hér er gerð tillögum sem hefur verið samþykkt. En ég vil ekki bregða, það er ágætt að stíga fyrsta hænu skrefið í þessu og ég vil ekki bregða fæti fyrir það, þannig ég vil ekki greiða fólstið af hvað gegn þessu, en ákvað því að sita bara hjá. Vestu, bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson hefur óskað þess að gera grein fyrir atkvæði sínu mál nr. 1. Bæjarfulltrúi, ég samþykkti þessa tillögu. Þessi tillaga felur í sér auki íbúðalýðræði fyrir íbúðum Mosfellsbær og ég þessna styðja. Ég hefði sjálfsagt stutt hina tillöguna líka. Þá þessu mál er lokið og við rennum gefa orðið laust einhver önnum mál þarna ef við rennum yfir það á getur bæjarfulltrúar því að næst er komið að því að staðfesta niðurstjóri öllum hinum málunum. Við erum búin að afgreiða tvö mál með sérstaklega atkvæðagreiðslu. Það kveði þessu engi hljós og þá göngum við til atkvæða niðurstöður í öllum málum nema 1 og 5. Þeir sem staðfesta niðurstöðu bæjarráðs í þessum málum eru mennir réttu bönd, það eru 9 hendur á lofti. Og síðan leið ein vika og aftur komum 50 dagar. Því þá er menn hérna halda að fundi í bæjarráði, Mosfellsbæjar, það var fundið nr. 1502. Það sem þingið var 22. september. Þarna voru 7 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Bæjarstjóri og bæjarfulltrúi Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Haraldur. Þarna voru meðal annars nokkur mál sem hefur verið frestað á fundi. Já, forseti, takk fyrir það. Já,
að koma hérna áður en áttaði mig á því að það var náttúrulega búið að fresta þessu máli. Það var akkurætt á þessu fundi, þar að sé að rekstur deilda janúar til júní. Þarna var framvinningsblaði frá fjármálastjóra þar sem að hérna, farið yfir rekstur bæjarins á bjarluta fyrstu sex mánu ársins og eins og síðan gert eftir þetta, þá var það aðgengilegt, þetta rekstrayfirlit á vef bæjarins og þetta skoða það í nokkuð miklum smáatriðum. En það sem ég langaði nú að vekja athygli á það er ekkert sérstaklega létt verk að reka bæjarsjóði um þessar mundir eftir afleiðingar af heimsfaraldri COVID-19 og bæjarstjórn tók þá sameiginlega ákvörðun hér við gerð þessara fjárhagsáætlunar fyrir þetta ár og reyndar fyrir langtíma að 30 ára áætlun fara eftir líka að þrátt fyrir mjög mikinn samdrátt í tekjum bæjarins vegna afleiðinga heimsfaraldursins og að þá myndi bærið halda uppi sinni venjulega bundinni þjónustu og stilla upp fjárhagsáætlun með áætlun um tap og töluvert mikið með sér. Og þá búum við nú á því að hafa getað rekið bæjarsjóð með afgangi síðustu árin og því að það er svo sem ekkert lögmál að bæjarsjóðir eða ríkissjóðir eigi að rekast alltaf með afgangi. Það þarf að horfa til þeirra aðstæðna sem eru uppi hverju sinni og þarna fannst bæjarstjórn að það hefði mjög miturlega ákvörðun að það væri ástæða til að halda uppi þeirri þjónustu og þeirri atvinnustigi og þeirri samfélagsþjónustu sem að hérna er við erum vön að hafa sem hefur verið að vaxa og dafna hér í okkur bæjarfélagi undanfarin ára og áratugi en niðurstaðan yrði þá því miður vegna aðstæðna og minnkandi tekna sem að við gerum ráð fyrir sé tímabundið ástand að þá er ég bæjarsjóður ekki með afgang, nei, erum með halla. Þetta er einhver óskvika í mér að segja afgangi. Og það var niðurstaðan og reyndar aðeins meiri halli heldur en að gert það verið ráð fyrir. Það er að segja að rekstra niðurstaða tímabilsins án fjármagnsliða var neikvæð um 232 milljónir eða tæplega 30 milljónir verri heldur en gerður ráð fyrir og það skapast af því að verðbætur, reiknaðar verðbætur, þetta reyndar tekta fram að þetta er ekki útgreiddir fjármunir úr bæjarsjóða, þetta er reiknaðar verðbætur, reiknaðar stærðir voru hærri heldur en áætlanir gerður ráð fyrir vegna þess að verðbólga var aðeins eða meiri heldur en þjóðhagsspá sem að við fullurum eftir, við gerðum áætlanar, gerðum ráð fyrir. Verðbólgu hefur aðeins herri og þá því þá reikna að verðbætur eru herri sem því nemur. Fjármagnsliðir voru og millifærslur voru rétt rúmlega 500 milljónir og er þá rekstra niðurstaðan neikvæð um 734 milljónir og sem er 171 milljón krónar lækkar en gert ráð fyrir að fjármagnsliðir eru fyrir fyrstu sex mánuði. Og ástæðan fyrir því að rekstrarniðurstöðan er þessu lagari fyrir utan það sem ég nefndi hér áðan, þar sé að fjármagnsliðina eða verðbæturnar er svo, fyrst og fremst svo að launakostnaður er 100 milljónum hærri hjá okkur, eða fyrir rekstri morskvæðir heldur við áallengjæði og fyrir og það er fyrst og fremst launakostnaður skólanum. Ástæðan er fyrst og fremst svo og það má reykja hana líka til heimsfaraldurs COVID að veikindi eru meiri. Veikindi eru meiri vegna ýmissra aðstæðana, vegna til að venda þess að fólk fyrir sóttkví, þótt að sé sjálf sér ekki veikt oft á tíðum og verður ekki veikt betur fer nema einhverjum tilfellum og það var hvatt til þess að vera heima ef að vera einu renn ef einhver einkenni veikinda eftir sér stað sem fólk hefur kannski áður þetta gerist bara að látið hafa það og farið í vinnina. Þannig að í skólunum er aðstæðar þannig að þar þarf þá að manna þær stöður oft á tíðum, í leikskólunum alltaf eða svona meiri partinn, getum ekki, þar er ákveðin
reglur um starfsgildi per barn eða barngildi eins og stundum kallað. Þannig að það þarf þá að kalla til auka mannskap eða fá fólk til að vinna yfirvinnu eða slíkt. Og í grunnskólum líka, sérstaklega yngstu stigunum, þar sem hérna, þarf þá að manna þær stöður þar sem er mikið til að ræða. Þetta er sérst fyrst og fyrst líkur kostnaður sem þarna er að hljótast til af. Sem er þá, hérna, er þá svona, má beint rekja til þessa heimsforeldur sem við erum vonandi að svona á endaskrettunum með að gangi gegnum þessa mánuðina þó að það sé nú alls ekki búið. En ég vildi nú vekja athygli á þessu sem betur fyrir voru skatttekjur aðeins hærri heldur en við höfum ráð gert. Og það bendir nú til þess að það er svona spár um það að afleiðingar þessa heimsfaraldurs eða efnaðarslega afleiðingar hans verði fljótari að ganga yfir heldur en svona uppalega menn voru að gera ráð fyrir. Við höfum gert ráð fyrir töluvert miklu tapi á árinu 2021 eins og ég gerir grein fyrir. Við höfum líka gert ráð fyrir halla á rekstri ársins 2022 í okkar langtímaáætlun. Nú er í fullu gangi vinna við fjárhagsáætlun að gerð hér hjá forstöðumönnum og framkvæmdastjórum og tölur svona, þar að lúta til þess að fara að skila sér svona jafnt og þjöttin inn í bæjarráðið. Vonandi leiði það til þess, við erum til þess að fjalla um hérna, tekjuspá bæjarráð næstu viku, vonandi tekst að útbúa einhverja raunhæfa tekjuspá. Við erum að vinna því, sérstaklega fjármáldeildin er að vinna því þessa dagana. Það er reyndar fullur óvissa eins og við sem svo oft talaði um, en ég vona nú samt að út af því komi eitthvað aðeins betra heldur en gerði nóg fyrir árið síðan, en ég ætla nú að geta fullur um það. Og að við verðum þá fljótari að ná okkur út úr þessari hérna, efnaðarslegum afleiðingum þessa heimsfaraldurs. En hérna, bara ítreka það er sem sagt, það er pólitísk ákvörðun að hér í þessu herbyggi við þetta borð að þetta sé niðurstaðan þó hún sé aðeins verri heldur en við hefum þó vonað eða gert ráð fyrir og ég búið að útskýra hvers vegna og líka er það hluta fræði fyrir árið 2022 en vonandi verður það eitthvað betra en ég vil samt segja að svona miða við þetta, þá þurfum við að fara afar varlega. Þurfum að fara afar varlega í meðferð okkar fjármuna og í okkar rekstri núna næstu misserin. Og stíga varlega til jarðar og vera gætin og raunsæ og skynsöm. Og eins og ég held að okkur hafi lánast að vera hér í rekstri þessa bæðarfélagsins um langa hríð. Ég segi það enn og aftur og það er þá gott að geta þá hatt rekið bæðarfélagið með töluvert miklum ágangi þetta á góðu árin til þess að þá að eiga, ég geta þá rekið með alla þau árin sem að svona gerist. Það mætti við gesta óvinn oft núna, síðasta áratug, það var alltaf fjármálarhrunið 2007-2008 og sem var erfitt fyrir okkur. Ekki bara okkur heldur, samfélagið allt og skildi eftir sér sár og allt svoleiðið, þetta geta að reyna það nefntu. Þetta er öðruvísi núna, þetta er svona algjörlega utanakomandi sem ráðum ekkert við og það er nú bara verið alveg einstakt að sjá þjóðin að standa saman í því og vonandi auðnast inn það áfram og við getum þá líka staðið saman í því að svona byggja upp okkar rekstur með við það ástand og það umhverfi sem við erum í okkur um þessar myndir. Orðið laust um það sem að máli sem að Hjörstjóri Haraldur var að ræða fjórða máli, vestu deilda, janúar til júní 2021. Við þessu engin ljós en þá um það, þá lík ég svo á að umræðum það mál sér lokið. En ég gef eins og orðið laust um öll hinn málin. Sjö mál á dagskrá þessu bæðir á sundi. Ég sé enga hönd á lofti þannig að þá setjum við svo á að bæjarfulltrúar og séu tilbúnir í atkvæðagreiðslu og þeir sem að staðfesta niðurstöðu bæjarráðs í þessum fundi eru bænir eftir bönd og staðfest með nýja atkvæðagreiðslu.
Þá er komið að fundargerð nefnda, eins og gat hér um í upphafi, þá eru þrjár fundargerðir frá nefndum, við byrjum á fræðslunefnd sem hélt fund 8. september síðastliðinn, fundur númer 394 og þar voru 6 mál á dagskrá. Kostningin var orðið laust og Þorbjörn Þorsteinsson, bæjarfulltrúi og formaður fræðslunefndar hefur beðið um orðið, gjörið svo velkominn. Já, takk forseti, mér langar að koma upp þetta undir fundargerð fræðslunefndar, máli númer 1 sem heitir Skólaþjónustan 2020-2021. Hér er sem sagt hér eru upplýsingar frá fræðsluskrifstofan okkar og fræðslu- og frístundasviði. Og þetta er náttúrulega mjög mikilvæg samantekt fyrir okkur að fá þessar niðurstöður hérna þá þjónustu sem að þetta svið er að veita inn í grunnskólanum og leikskólanum. Og hérna, eins og við sjáum þá eru þetta fjöldi, þarna sem sagt upplýsingar um fjölda mála og hvað er verið að gera og skiptir til skólastigum og annað slíkt, þannig að þetta er svona ítarlegar upplýsingar og eins og sjáum á þarna kannski í gögnunum að þá eru þetta tæplega 60% sem eru sett beiðnir um greiningamál, að börn þurfi sem sagt leynist grunur um einhver börn þurfi einhverja frekari aðstoð og sem sagt svo er svona almenn ráðgjöf og talmeinaþjónustan sem er 20% af sem sagt málunum og mér langar kannski bara til að tala aðeins um það af því að það hefur verið mikil áhersla lögð einmitt á málþroska og svona talþjálfun barna í okkar leikskólum. Við höfum tekið þátt í verkefnum með Menntamálastofnun og er það alveg í takt við okkar áherslur að nú hefur verið aukið starfshlutfallið að það er að segja að búa að fá inn aukna þjónustu til talmeinafræðinga. Og það er nú, það hefur verið marg búa að sýna sig og sanna að talmeinafræðingar eru mikilvægir á þessum aldur stíð, sérstaklega yngri stigum, mikil forvörð í því falinn og má fá alveg flokkastundir snemmtæka íhjöndun. Þannig að það er okkar áherslu núna og verið bara mjög gott að og vitum það að þörfin er mikil og það eru alls konar hérna vandi sem getur komið og líka sem sagt þjónusta eða þar sem upplýsingar til starfsfólks inn í leikskólanum sem að geta svona hérna aðstoðað börnin sem eru á máltöku aldri. Þannig að þetta er mikilvægt og ég vildi bara segja frá þessu að þetta er hérna að við erum að þarna erum að bæti og hérna þannig ég bara vona að við gleðist öllu við því. Takk fyrir. Orðið að laust, fyrsta mál sem að bæjarfulltrúi Kópavogs var að ræða. Takk fyrir þessu engin. Jú, það er bæjarfulltrúi Stefán Ómar vill að ræða það. Í fundarboði heitir það Skólaþjónusta 2020-2021. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir forseti, ágættu bæjarfulltrúi og tilheyrendur. Bara örstutt þetta, ég þarf ekki að vera mál langur forseti að þessu sinni. Ég vil bara þakka fyrir þessa samantekt á þessari hérna, skýrslu sem var lögð þarna fyrir fræðslunefndina. Að lesa hana og lesa það sko að þessum 2500 börnum sem eru með í heildina þá erum við með sko 18% eða eitthvað slið sem hafa sem að, þurft á skólaþjónust að halda og það segir mér það bara að þetta er gríðarlega mikilvægt að þetta sem sagt að það takist vel til við veitingu þessara þjónustu og hún er gríðarlega mikilvæg. Og núna nýlega sem sagt var hérna, ja, núna í vor voru samþykkt eins og þið vantala þekkir ný lög sem sagt um barna- og fjölskyldustofu, gæð og eftirlit, stofnun velferðarmála og greininga og ráðgjafarstöð ríkisins og barnaverndarlög var breytt að hluta til líka. Til þess að samþætta þessa þjónustu við börnin alveg frá hérna, fyrstu skólastigum, leikskólans og upp sem sagt allan grunnskólan. Og hérna, við nú eftir að þetta er nú rétt svona að byrja umræðan um þetta, hvernig þetta verður úr garði gert. En þetta er sagt gert ymmið til þess að geta haldið betur utan um þá einstaklinga sem meðal annars þurfa
þessa skólaþjónustu og þetta næri auðvitað yfir barnavernd og fleira og fleira. Þannig ég vildi bara forseti bara taka undir, þakka fyrir þessa skýrslu, mjög fróðlegt að fá hana og lesa hana og þetta er gríðarlega mikilvægt mál. Takk. Já, Bæfundur og Anna Sigríður Gunnarsdóttir er beðum orðið fyrsta mál. Gjöra svo vel, Anna Sigríður. Æ, fyrirgeðu. Forseti, já, ég kem hérna upp í sama máli. Þetta er hérna gott að fá þessa skýrslu. Ég ætla ekki að fara sérstaklega í innhald, mér langar til að spyrja um sko talmeina þáttinn. Það kemur fram, held ég, einhvers staðar í þessu skjali að 20% af þjónustubeinunum hafi verið vegna þjónustu talmeinafræðinga. Ég man það að það var ákveð auka við starfshlutfall í talmeinafræðinga vegna greiningar og ráðgjafar til barna, ekki meðferðar. Svo kemur fram hérna sem sagt nýr verktaki tók til starf í ágústmánuði og því munu tveir verktaka vinna samtast 80% starfshlutfall í vetur. Þannig að mér langt til að spyrja, sem bara svo sé með þetta á hreinu, er það heildartala, 80%, við erum ekki með eina stöðu, 180% starfshlutfalli í hérna talmeinafræðings og þá langar mig fram að því að spyrja, hver er biðlisti barna eftir þjónustu þessar talmeinafræðinga í greiningu? Og svo langar mig líka bara, ef ég gæti fengið svar við því, sko, hvað gerir svo næst þegar maður er búin að fá greiningu einhverju vanda hjá barni? Hvað gerist í kerfinu hjá okkur? Takk. Já, það var beint spurningu til Þormans fræðslingar. Já. Áfram. Æfutur og einn. Gjörðu svo vel. Svara spurningu annars við þér. Já, takk, forseti. Sko, þegar að barn hefur fengið aðstoð eða fengið komist að hjá talmeinafræðingi, talmeinafræðingarnir sem eru þessi verktakar, tveir, koma inn í skólana og vita þá hver hérna listin er þar í hverju skóla og það er að næga að taka, það er alveg, skal alveg viðurkennast. Þetta er tölver mikil hérna, eftirspurn eftir þessum talmeinafræðingum og það er ekki setið á beðið eftir sko, það er farið inn í leikskólana, það eru hérna börn sem eru með mikinn greinilegan vanda, það er rauninni sko, þetta er einhvern matskerfi sem er, ég er ekki talmeinafræðingur, ég get ekki algjörlega útskýrt þetta, en það er einhver kvarðar sem eru sem sagt ef þú ert fyrir hérna ofan einhverjar tölur, að þá er það orðið sko sjúkratryggingamál og þá á að leita til ríkisins. Við erum með þar sem sveitafélögin, þau eru aðstoða varðandi svona minni háttar vanda og greiningar. Og þá er það sem sagt er það farið inn í leikskólana og grunnskólana og þá er sérstaklega held inn í leikskólanum og þá er sko það er verið að fara að vinna strax með börn. Það er þannig séð ekki biðlistar hjá okkur. En það eru sannarlega sko biðlistar veit ég þegar að komið er upp fyrir kvarðan og ríki tekur við. Og sjúkratryggingar. Þá veit ég að það eru biðlistar þar. En hvað var það sveitafélögin, þá eru börnin að fá það þjónustu inn á leikskólanum og leikskólakennararnir að fá það þjálfun hjá talmeinafræðingum til að aðstoða börnin. En þegar að þetta er orðið sko eitthvað meira, einhvers konar fötlun hreinlega, að þá er það sem sagt ríkið sem tekur við. Og þá ætla ég ekki svara fyrir það. Orðið laust, fyrsta mál. Fyrir þessu engin hljóðsfrekar að þá er umræða lokið sem það, sem þessum fundi. Þá erum við löstum með tilmálin. Er einhvert annað mál, Hafsteinn Pálsson, bæjarfulltrúi? Gjörðu svo vel, Hafsteinn. Forseti og bæjarfulltrúar. Hér er undir fjórða máli að fræðsludagur leik- og grunnskóla. Og ég var að rýna dagskrána og ég velti vöngum yfir því hvort að það væri ekki skoðuna vert að listaskólinn fengi að taka þátt í starfstöfum sem þessum. Mér sýnist á erindunum að þetta gæti átt erindi við alla sem er að kenna börnunum í sveitafélaginu okkar og ég beini því hér áfram að það verið tekið til skoðuna hvort að það sé ástæða til þess. Orðið er lest fjórða mál og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið um orðið.
Fundarboðið hittir að fræðslu dagur leik og grunnskóla 2021. Gjörðu svo vel. Forseti, ég vil bara taka undir þetta með síðasta ræðmanni. Endilega fá fleiri í þetta sem eru að kenna. Orðið rest, fjórðamál, við þess engi freka hljós, þá er umræða lokið um það. Orðið enn laust um vellinn, það er aðeins verða að þrengja stingurinn. Og Kolbrún, bæfutrú, hefur beðið morðið um eitthvert annað mál, gjörðu svo velkókum. Og er ennþá um fjórum málum að velja. Já, ég gæti alveg komið inn upp og talað um þau öll, en ég ætla að hérna, tala um mál nummer 6 sem heitir innra mat á leikskólastarfi. En þetta er sérstætt enn eitt þróunarverkefni sem okkar leikskólar eru að fara að taka þátt í. Og einstaklega ánægilegt að segja frá því að Mosfellsbær var sérstaklega valinn á samt, hvað var það ekki, Hafnarfirði og Garðabær. Mosfellsbær, Garðabær og Hafnarfirður. Þeir munu taka þátt í þessu þróunarverkefni hérna inn í undir sem sagt sem að undir handleiðslu prófessors hjá Háskóla Íslands menntavísindasviði. Og þetta er sérst ársverkefni og það ég segi bara að það er aldrei lokmolla inn í okkar leikskólastarfi. Það er alltaf eitthvað nýtt að gerast og hérna okkar fólk orðið vant því að taka þátt í svona verkefnum. Þannig að ég vildi bara, ég var pínulítið svona bara ánægð með það að við skildum vera valin inn í þetta verkefni. Því ég veit að svo sem stýrir þessu verkefni, hún þekki vel til okkar hérna í okkar sveitarfélagi og þannig að hún veit vandar að það er mikil gróska í leikskólastarfinu hjá okkur og mikill barnafjöldi og margir leikskólar og því mjög ánægjulegt að fáum að taka þátt í þessu að innleiða einhvers konar innra mat á leikskólastarfi á verður sem dör niðurstaðan úr þessu þróunarverkefni. Þannig að ég vildi bara svona minnast á þetta. Takk fyrir. Orðið rest um þetta mál. Anna Sigríður Gunnarsdóttir, við erum við. Fundarboðið er sagt innra mat á leikskólastarfi þróunarverkefni 2020-2022. Gjörðu svo það, Anna Sigríður. Já, forseti, takk, já. Hérna, ég hef ekki haft að langa ræðu um þetta. Ég kem hingað upp bara til þess að lýsa ánægju minni með þátttöku Mosfellsbæjar í þessu verkefni. Ég held að auðvitað er þetta er mikil vinna. Mér er sérstaklega áhugavert að fylgjast með hver þáttur foreldra verður í þessari vinnu. Ég held að það sé mjög áhugavert að fylgjast með því. Vegna þess að það er eins og kemur í gamlum gögn og það er náttúrulega bara mjög mikilvægt að fá sín foreldrana inn í þetta. En leikskólastarf er alveg sérstaklega mikilvægt starf. Það starfið sem þar fer fram og það skólastarf. Þannig að ég fagna því mjög þegar okkur býðist að taka þátt í svona verkefnum og ég hef miklar væntingar til niðurstaðna úr þessu verkefni og hlakka til að sjá þær og enda niðurstaðan ánáttúrulega verða aukin gæði og það er það sem við stefnum að náttúrulega öll að borum eins sem við situm við borðið hér að það sé að það fari fram öllu gæðastarf í stofnunum okkar og ekki síst í stofnunum sem sinna börnum. Þannig ég vildi bara lýsa ánægjum minni með þetta verkefni. Og þá tekur næstu til máls bæjarfulltrúi Hafsteinn Pálsson þetta mál. Gjörðu svo vel. Forseti, góði bæjarfulltrúar. Ég vil bara taka undir síðust orð með það að þetta er sérstakt fagnaðarefni að þetta samstarfsverkefni sé komið á og lýsa ánægju minni með það og þá hefur nú enginn kvasti fylgja hljós um þetta mál en það, sjötta mál, svo er ekki eitthvað annað sem bæjarfulltrúar vilja ræða þessari fundargerð. Svo verðist ekki vera að þá erum við tilbúin í atkvæðagreiðslu þess að staðfest þessa fundar gerir þannig eftir bönd og staðfest með nýja atkvæði. Þá kemur sama dag, 8. september, var haldinn fundur í Lýðræðis- og mannréttindanefnd Mosfellsbæjar, það fundur nr. 21. Og það er tvö mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Jafnréttisdagur Mosfellsbæjar 2021.
og Anna Sigríður Gunnarsdóttir er beðinmorðið. Það er fyrirliðurinn og svo tilnefningar til jafnréttis viðurkenningar 2020. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Forseti, við erum afsökunum á þessu. Hérna, já, ég kem til uppmyndu máli númer eitt sem er jafnréttisdagur Mosfellsbæjar og hérna, mér hefur nú hlotnað svo heiður held ég að sitja tvo fundi í þessari nefnd þar sem þessi mál, sem sagt jafnréttisdagur hefur komið til umræðu og skal ég ykkur segja það sem sagt, hérna, og mér langar bara til þess að vekja athygli á því ég sá nú auglýsingu í dag á Facebook, ætla ekki verið frá bólinu það sem var verið að auglýsa hérna jafnréttisdaginn, umfjöllunarefni verður hérna transport og ég held að sé bara mjög tímabært að og hvað ég að segja, tímabært og mikilvægt að við tökum þessa umræðu og hérna og fræðumst og leggjum okkar að mörkum við að búa til samfélag sem tekur vel á móti og heldur utan okkur öll börnin okkar. Þannig ég vil bara hvetja alla sem að heyra þetta að fylgjast með hérna dagskrána á jafnréttisdeginum. Það verður mörg áhugaverð erindi og fundunum verður streymt og mig minnir þetta sé eftir mann eftirmiddaginn. Er það rétt hjá mér? 12.50, já. Þannig að það var bara erindi mitt hingað upp að vekja athygli á þessum hver dagskrána jafnréttisdagsins er. Já, það er rétt áreitað sem að gera koma. Þetta er á morgun, rétt. 12.50 verður strengt á þessari dagskrá. Það er laust. En fyrst mál, tökum við þetta í röð þá. Anna Sigríður Bjarnhildur var að ræða jafnréttisdag Mosfellsbæjar 2021 og Kolbrún og Þorsteinn út. Já. Þeir bara voru þið með þeim lið. Já, takk fyrir þetta. Við komum hér upp eftir sama máli um jafnréttisdag Mosfellsbæjar. Ég hef komið að þessum degi líka sem formaður fjölskyldunefndar á upphafið því ég kem inn í bæjarstjórn sem var að bæjarfulltrúi 2010 og hafi það einhvern tímann verið mikilvægt að tala einmitt þessi mál þá er það í dag árið 2021. Ég held að það hefði verið mjög mikilvægt árið 2010, ég held að það sé ennþá mikilvægara í dag árið 2021 því að við höldum alltaf að við séum búin að ná einhverjum árangri í jafnréttismálum eða í svona málum umræðinum hvað við getum verið ólík mannfólkið og alls konar og ég veit það bara að því miður að þá höfum við eiginlega svolítið mist vagninn aftur og orðræðan er bara orðindaldið grimm aftur og mér finnst bara því miður að þetta er að heyrast onni grunnskólana og niður í á yngstu stig bara ljót orðræða og hafið einhvern tímann verið mikilvægt að fræða börn og upplýsa og tala svona hluti, þá er það núna í dag árið 2021. Og ég held að fullorðna fólki segja því miður ekki alveg nógu góða fyrirmyndir. Hvað var þar slíkt umtal? Og ég veit að bara sorglegum dæmum um það sem er gerður er aðsögur að börnum út af því að þau eru alls konar og ólík. Þannig að hérna, þetta vona að jafnréttisdagur Mosfellsbæjar verði sko aldrei lagður af, það verður alltaf jafn hátíðlegur og hann hefur verið undanfarin ár. En ég saknaði þess örlítið að við fáum ekki að mæta á hann, þannig að hann verður rafrænn en ég skil það alveg, en ég vona eftir ár að þá verður hann þannig að við getum hist og tekið þátt í þessum degi. Því að, og það er bara, hver sem verður hér við borðið eftir ár og næstu tíu árin, eða hversu lengi, þá verður þessi dagur ávallt í heiðri hafður. Takk fyrir. Það var auðlaust um fyrsta mál og bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson hefur beðinmorðið. Gjörðu svo vel, Valdimar. Ágætu bæjarfulltrúar. Hér hefur hver bæjarfulltrúin og tröðrum komið og lýst yfir ánægði sinni með hinn á þessi mál. Og ég ætla bara að blanda mér í þennan halleluja söng og segja ég er mjög ánægðan þetta líka. Og hérna, og sérstaklega það sem að bæjarfulltrúi Kolbrún var að segja hérna áðan með jafnréttisdaginn að þessu þurfum við að halda áfram, já, vonandi lagast þetta, smátt og smátt, en við þurfum að gera þetta aftur, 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 takk. Orðið er laust.
fyrsta mál við séum ekki ljós og við löstum annað mál, þannig voru bara tvö mál tengjast mál reyndar en eins og ég hef skiljið þetta já, tengjum að fara með bara mælskuna umröðu lokið fyrsta mál og nú tekur Valdimar Birgisson aftur til mál ég ætla bara að halda á þessi frábær horfi og segja að mér sérstaklega ánægð með það að þessi jafnréttisverðlaun núna að við fallið sko við tvöna Ég var svo hægt að gera þetta, ég bara... Haldum áfram, gjör svo valdum áfram. Já, en halda. Þetta verður aðvend... Hver að slafa allir greina? Viðurkenningin verður aðvend á morgun. Rafrænt eða streymt á þessu fundi sem endur í áðan, en... Meiri kallar. Lengdar mál. Hann slapp fyrir hótt. En... Og nú þó reyngin að byrja morgið. Það var bara kannið vitið nokkar, nei. Þá lítur fórsetið sér á umræðin sem lokið þessa fundagerð og þeir sem að staðfesta hana eins og hún kemur til okkar er Benny Rökkutönd, það er nýju hendur og rótti og þá ætlaði fórsetið að gera stutt hlýja. Æjá, takk. Hanna munaði lýsum. Valdimar, þú hefur ekki...
Hefja þá funda nýju ágæti bæjarfulltrúar og næst ræðum við fundagerð frá skipulagsnefnd Mosfellsbæjar. Það var haldinn fundur 10. september síðastliðinn, hann síðastliðinn fyrsta. Hann er númer 579 og við ætlum að ræða hér fyrst 7. mál á dagskrá skipulagsnefndar. Lesa titilinn í fundarboði, hann er svolífandi. Búrfellsland í Þormóðsdal. Rannsóknarborun eftir gulli. Í fundagerð skipulagsnefndar sem liggur fyrir þessu fundi kemur fram bókun skipulagsnefndar sem það sem er gert alvarlega athugasemdir við hvað að segja, hvernig að staðið að þessu máli öllu saman og það sem að gerist núna er það að ég ætla fyrst að vita hvort að einhver vil taka til máls áður en ég mun lesa hér tillögu og byrja og byrja til aðkvæða. Er einhver sem vill ræða málið efnislega? Svo er ekki, þá ætla forseti að lesa hér stuttabókun, tillögabókun sem við munum greiða atkvæðum. Eins og ég gat um aðan, þá var bókað í skipulagsnefnd og það er lagt til að við þetta verði bætt eftirfarandi bókun. Bæjarstjórn Mosfellsbæjar tekur einhuga undir bókun skipulagsnefndar Mosfellsbæjar og kröfur nefndarinnar um að Iceland Resources skili umbeðnum gögnum. Þeir bæjarfulltrúar sem að staðfesta eða samþykkja þessa bókun, bæjarstjórnar eru Benni Réttupjörn, hún er staðfest með nýju atkvæðum. Þá er þetta mál úr sögunni á þessum fundi, að þá gefur forseti orðið laust um all hin málin. Sem voru nýju mál með reyndar til aðgjóðslundi byggingum við drók sem við ræðum hér eftir og það er bæjarfulltrúar. Ég bara óskar til fyrsti liður og fjórði liður er greitt sérstaklega afkvæðan. Og gott og vel, fyrsti liður og fjórði liður er greitt sérstaklega afkvæðan en það. Og en ég gef orðið laust um eitthvað mál ef einhver vill ræða eitthvað. Það búið að afgreiða 7. mál, orðið laust. Nú, þá er umræðum lokið og við förum að snúa okkur atkvæðagreiðslunni og það er óskað til því að verið greitt sérstaklega atkvæði mál nr. 1 sem heitir Leirutangi 10, umsókn byggingar áfram og byggingarleyfi. Við byrjum að tala það. Við erum að taka afstöðu til niðurstöðu skipulagsnefndar í þessu máli og þeir sem staðfesta niðurstöðu skipulagsnefndar í þessu máli er Benni Réttupjörn. Staðfesta er ykkur á móti. Það er þá þrír sem sitja hjá. Er það ekki rétt talið? 6 atkvæði með og 3 sem sitja hjá. Og þá er þetta mál afgreitt. Það hefur líka verið óskað eftir því að það verið greið sérstaklega atkvæði um 4. mál á dagskrá skipulagsnefndar. Titill þess máls er HR 1-2 breyting á deiliskipulagi. Og niðurstaða var þessi, það var vísað til umsagnar og umhverfissvið vegna innviða á svæðinu og vegtengingar og samþykkt með 3 ákvæði. Þeir sem staðfesta niðurstöðu skipulagsnefndar í þessu máli ef Benni er Réttupjörn og einhverju móti og niðurstaðan er staðfest með 8 atkvæðum. Og þá er komið að atkvæðagreiðslu um all hin málin. Niðurstöðu skipulagsnefndar í öllum hin málunum. Ekki 1 og ekki 4 og ekki 7. Þessi staðfesta niðurstöðu skipulagsnefndar í öllum hin málunum er það Benni Réttupjörn. Hún er staðfest með 9 atkvæðum. Þetta var þriðja og síðasta fundargerð frá nefnd að þessu sinni. Þá er komið að liðnum kosningin nefndir á ráð. Það er mál sem við samþykktum hér inn á dagskrána hér í upphafi fundar og verður þá mál nr. 6 á fundinum
og það snýst nýjan mann í heilbrigðisnefnd kjósansvæðis aðalfulltrúa, fulltrúi M-lista. Þar lagt til að í stað Vilborgar Önnu Ólafsdóttur taki sæti í heilbrigðisnefnd það lagt til að í stað Valborgar Önnu Ólafsdóttur í heilbrigðisnefnd kjósansvæðis sem fulltrúi M-lista taki sæti sem fulltrúi M-lista í nefndinni Sara Hagbergsdóttir. Hvað sem gerir athugasemdir við þetta, þá lít ég svo á að það sé staðfest að Sara Hagbergsdóttir sé fulltrúi M-lista í þessari ágætu nefnd. Þá var komið að nokkru fundargerðum hér sem eru til kynningar. Við byrjum hér á afgreiðslufundi byggingafulltrúa, númer 447. Tvö mál á dagskrá, ekki voru laust. Hversu engi hljós og hún lögð fram þessi fundargerð. Þá farið norður til Akureyrar hér í huganum því að stjórnsamband íslenska sveitarfélaga hélt fund númer 900, hvorki meira en eina, 27. ágúst síðastliðinn. Það er alltaf mjög mörg mála á dagskrá og hérna yfirleitt fjarfundur en þarna var staðfundur og það var vel að verki staðið og fundurinn stóð yfir í rúman klukkutíma og ekki voru laust þennan fundargerð, þessa fundargerð. Að hver sem engi hljós og þá er hún lögð fram. Þá koma hér tvær fundargerðir bæjarfulltrúar frá stjórn Sorpu. Það er fundargerð fyrst nr. 452, fundur haldinn 27. ágúst, stjórnþorpu, ekki voru laust. Það er fundur Stefán Ómar Jónsson hefur beðum orðið, gefur svo laust Stefán Ómar. Já, forseti, ágættu bæjarfulltrúar og fyrirhöfundur. Ég kem hérna upp undir sjöunda máli í þessari fundargerð, forseti 452. Og málið heitir móttaka á riðu smituðum úrgangi. Og ég má lesa hérna það sem stendur. Framkvæmdastjóri gerir grein fyrir erindi Terra móttaka á riðu smituðum úrgangi til urðunar í Álfsnesi. Ég fekk nú bara pílítinn svona sting þegar ég las þetta vegna þess að ég stendi þeirri meiningu að við sé náttúrulega draga úr urðun og einhvers staðar las ég það, forseti, að urðun á riðu smituðum úrgangi væri í raun og eru bara bannaður. Það var einhver sérstakar heimildir til þess og undanþáður vegna þess að það á að brenna þetta. Þannig ég vildi, ef að fulltrú okkar í Sorpu geti kannski frætt okkar eitthvað um þetta. Einn spurningu til fulltrú á Mósesbæði í stjórn Sorpu, það er Kolbrún Þorsteinsdóttir. Gjörðu þið svo vel, Kolbrún? Já. Þetta er nr. 7. mál. Já, einmitt, varðandi 7. mál, það er ákveðin saga á bak við þetta mál. Varðandi gámaflutninginn hjá þessu riðusmitaða, hérna, þessu riðusmitaða organgi. Það fór víst eitthvað illa, sáflutningur. Og ef ég man þetta rétt, að þá sem sagt var hvort að bíllinn valt eða eitthvað sem gerðist en þessu var mokað upp í gám aftur með í möl og allu einhverri sérfræðingar sem kom að málinu en sem sagt, þessi þennan úrgang á sjálfsögðu að brenna en það þurfti að koma honum sem sagt, úr þessum gámi og við þetta ástand sem að kemur þarna upp og koma honum ofan í jörðu þarna að það var eins og búið að hérna, vinna þetta eitthvað. Þannig að það þurfti bara að koma þessu von í jörð eða brenna þetta. En sem sagt, það er ennþá svona urðunarkvóti, þar segja, svona einhvers konar maxima má urða af þessu tagi við ákveðna neyðaraðstæður. Og þetta var metin sem einhver neyðar áætlun sem var sett í gang. Þannig að það var ákveðið að keyra ekki með þetta lengra en þurfti, þannig að þarna fór þetta niður vel vafið mold og möl og ég veit ekki hverju og einhverjum efnum og einhverju slíku. Þannig að hérna, það er ákveðna undanþágur í þessu eigendasamkomulag okkar það að þegar upp kemur neðarástand að þá megi urða í Álfsnesi. Þetta var lítið magn og hérna
og komið fyrir þér samkvæmt hérna ströngustu reglum. Það er engin hvað sé frekar ljós þetta mál. Forseti. Jú, það segir Stefán Ómar Jónsson. Það er sjöfunda mál, móttak á riðismitum úrgangi. Já, forseti, þá getum við bæja fulltrúar og tilherendur. Já, heyrðu sko, þetta var svona eitthvað svar. En eins og ég lesi þetta hérna, þá verður þetta sem sagt, þá verður þetta hvernig orðar hann þetta hérna, framkvæmdastjórinn sko, gerir grein fyrir erindi frá Terra, það er eins og það er borist erindi og er þetta riðan úr Skagafirði eða og af hverju fjandann með vera að keyra hana hérna suður til okkar og urðana hérna. Ég bara næði því ekki alveg og hérna, en þetta er sem sagt, ég skild á þannig að þetta sé búið, þetta er bara, þetta er done deal eins og menn segja. Þannig að ég er eiginlega furðu lostinni við því, hvað er við að gera við það? Bara okkur einhver skylda til að taka við þessu í urðun í Álfsnesi, við erum að reyna að draga úr því og loka það niður. Þannig að ég bara skil ekki upp niður í þessu, en takk samt fyrir svörin. Já, eitthvað annað sem við erum bæði fyrir að vilja ræða í þessari fundargerð frá 27. ágúst. Já. 2020, já, ég ætla einnig það að trúa hérna. Nýju mál, síðasta máli var nú ákveðan vestafund sem var heldinn 4. síðar. Já. En orðið listum fyrstum fundagerð 4.52. Bítu. Nýju mál á dagskrá eins og við sagði það. Og við erum búin að ræða eitt af því. Þeir í dagskrá. Og umræðum lokið um það. Já. Má ég kannski bæta aðeins við hérna af því að þetta mál, ég fórt að hérna hjá mér. Já, gott og vel. Kolbrún Þorsteinsdóttir tekur aftur til máls um mál númer 7 sem heitir móttak á riðismitum úrgangi. Já, þetta er sem sagt hérna riðismita úrgangur, gámur sem, já það sem ég fórt að hérna hjá mér, þetta er gámur sem að hérna lag og þetta kom mast, það var hérna matvælastofnun sem kemur að þessu máli. Og fáum það staðfest að það sé óhægt að taka við þessum úrgangi frá MAST, þegar það MAST sem er inni, kemur inn í málið. Þetta var, það þurfti að greiða dágóð upphæð frá Terra til Sorpu fyrir að ganga frá þessum máli. Ef það skiptir einhverju máli í málinu, að þá þurfti Terra að greiða tölverst fyrir þetta, en það kemur upp hann ákveð ástand. MAST kemur inn í málið, það er metið sem svo að það sé betra að fara með það í urðun og það er kannski betra að bara verið hreinlega brennsluopn á Álfsnesi til að taka móti þessum úrgangi. En það var ákveðið að þarna væri aðstæður upp á urðunarstæðum til að urða þetta þennan úrgang. Já, þetta mál er þá fulltrætt á þessum fundi, eitthvað sem önnur mál sem bæfættu að vilja ræða þessum fundi. Og verðist ekki vera, en 4 dögum síðar var haldinn afturfundur í Stjórnþorpu 30. ágúst síðanlega. Það var aðeins eitt mál á dagskrá, kynning á stefnuráði Sorpu. Það er Guðjón Sveinki Hljóðsson það mál og þá er hún lögð fram. Nú eins og stundum áður sem verðum við á Sorpu í Strætó, það eru hér tvær fundagerðir frá hérna Strætó, það er að segja tvær fundagerðir frá Stjórnstrætó og svo eitt frá eigendafundi og eitt frá eigendafundi Sorpu hérna eftir. Við tökum þetta bara í réttir röð. Næst er tökum við fyrir fundagerð frá Strætó byggðarsamlagi, það er fundur númer 343. Þar voru 7 mál á dagskrá, þessi fundur var fjarfundur. Það er þetta 13. ágúst síðastliðin og forseti gefur orðið lausn. Það kveður sé engin ljós. Þessa fundagerð þá er hún lögð fram. Síðan hér rann upp september mánuður og 3. september var haldinn fundur, númer 344. Þar voru 3 mál á dagskrá og hann var reyndar haldinn hér. Í Raunheimum, eins og sagt er, Hestálsi 3. Ég gef orðið laust. Það kveður þessu engin hljós og þá er hún lögð fram. Og loks er eigendafundur Strætó byggðasamlagsins
Þar voru tvö mál á dagskrá á fundi sem var haldin 30. ágúst. Það var fundur númer 32, eigendafundur. Ekki voru lestu þá fundagerð, hver þessu engi ljós og hún er lögð fram. Og enn kemur Sorpa hér upp, það er eigendafundur Sorpu, fundur númer 34, haldin 30. ágúst síðastliðin og þar var eitt mál á dagskrá. Og fórseti gefur orðið laust. Það kveðið sig engi hljós og þá var svo fundagjörð lögð fram. Þá er komið að 15. Mál og síðasta máli sem er hér á dagskrá. Það er fundargerð á sumtökum sveitarfélagum höfuðborgarsvæðinu sem gengur nú svona dæla undir nafni SSH. Það er fundur númer 528. Þetta er rosalega tölur þegar gengur hleypir einn af mörgum hundruðum tölum. En á þeim fundi voru, þetta var fjarfundur sem var haldin 6. desember síðastliðin, september ætlaði ég nú að segja, 6. september, og ég gef orðið raust. Það kveður sig engin ljós þessa fundagerð og umræmi lokið og hún lögði fram. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi ágætu bæjarfulltrúar. Það verður boðað til næsta fundar í bæjarstjórn Mosfellsbæjar miðvikudaginn 29. september klukkan 16:30. Ég þakka ykkur kærlega fyrir fundarsetuna og segi fundi slitið klukkan 19:17. Takk fyrir.